Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo uomba Mnyezi Mungu, hu handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mungu yadjaanliye uka haina mwana Mkomori ikao udjihundro ho mahalani hontsi pia, ike usiku wa leo, hashelewa mnono, hadjuha mnono, hu handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yadjaanliye, yaritowe harumwa ze taabu ikao ndo zilio, yaritowe harumwa ze souffrance ikao ndo zilio, yaridjaanliye heri na baraka husoni mwa emalaho yahatru. Partagez le direct, s'il vous plaît. Watukufu wa Jamalif, kapvatsi ndrongo ndjema eka mwanadamu hadjuha mnono, kapvatsi ndrongo ndjema eka mwanadamu hashelewa mnono, ha ukaya wendji wadjuhao wawade, wendji wadjuhao na taabu, wendji wadjuhao washelewa wahundru owandru ndawo Mnyezi Mungu hawatamani. Zibaki haombeliana dua, si ikao ndo rilio, Mnyezi Mungu yaritowe harumwa ze taabu, yaritowe ye mawade, yaridjaanliye djo kana heri, hunu duniani na akhira, insha Allah. Partagez le direct, s'il vous plaît. Watukufu wa Jamalif, ndo mwambiani ya ukaya, oui, bonjour, Ishana Adam. Wa alaikum salam, Hasbogos, mon frère. Watukufu wa Jamalif, wa alaikum salam la Mahoraise, wa alaikum salam Halima wa Kennedy, ma sœur. Longue vie à toi, insha Allah, toi et ta famille et ton mari. Wa alaikum salam Angeli Abdou. Wa alaikum salam Zakia Ali Ouzali. Watukufu wa Jamalif, nampartage, ridjuwa wandisa eze sujet zahatru. Ikao eze sujet rilo nazo, sujet ya mwanamshe ikao halolwa ni mwanamme, wazaya wana, alhamdulillah, ngwaenshio, waenshi, kadja paro buliye mdrumme wahe, ya déclaré ye mwana. Sujet ya mada inu, riparo fanya sujet ya mada inu mfano na inu, ikao kadja mbuliya déclaré wana, sha hende ha proposé mdrumme wahe wafanye PACS yamlipve. E mdrumme hafanya PACS ndaye naye. Merci beaucoup, Hasbogos. E mdrumme hafanya PACS ndaye naye, badala wafanye e PACS, ola mdrumme hasi yapvo, ola mwanamshe hasi yapvo, pvwe mdrumme yanikiwa, pvwe mdrumme yanikiwa ye récépissé, ola mdrumshe hende haimenye, na pvo hanikiwa 6000 euros. Yo nde sujet woyi mbaba ho wana hahe, yazaya ndaye naye. Bonjour Halua. Wa alaikum salam, ma sœur Mama Nadia. Ikao mbaba ho wana hahe. Wa alaikum salam, Ibral Ibral. Ngaridjo hudja ronese utukufu wa ho wanashe hatru wadjihantsi, ke bazi yahao watrume ha hafula. Wadjihantsi ke bazi yahao, faida hunu duniani, sha waduwaza ukaya, na akhira ngaridjoka handza faida, yaani rilawe harumwa ze taabu nende harumwa embeo. Sujet ya pvili, mwanamshe hatru, ikao, mwanamshe uwo, halolwa ni mdrumme kwadjazaya, sha ngarambo hakahandza mahari. C'est-à-dire hakahandza mahari, sha kadjakahandza ndola. Wa alaikum salam, Naisamu Mfaume. Eza djiri hindri. Ezadjiri ndo ukaya, e mwanamshe woyi, oui, c'est ça. Merci beaucoup, mwana Hasbogos. I huyesheleya ndo ukaya ye sujet nge fanana na sujet ya mwanamshe ikao pare, alhamdulillah, kutsudiwaza ze sujet, ngizo iswani haho ya mwanamshe ikao haza wana watsanu, daye na ye mdrumme hahe, iho Paris, ikao haziye mdrumme, yake ka déclaré wana, finalement, ola mwanamme ka obligé. Bon, narizebe izo sa zipviri. Ikao, ye sujet ya pvili, mwanamshe ikao hambiye mdrumme hahe ukaya désolé ntsuhutsaha, e mwanamme hamwambiya ye tsirende, hamba mi kadjipvwa na wanaume, mi hwandza wanawashe hama ndami. Subhanallah. Wa alaikum salam, Fahayu Abdul. E mwanamme, badala e mdrumshe haka umtabisha, ha umdéranger, hamba katsumtsaha, e mwanamme kadjakira la udahoni. Sho wakati mwanamshe ya avoué, yamwambiya ukaya mi kadjipviwa na wanaume, mi hwandza mwanamshe hama ndami. Bahi ye mdru nilo ndami naye uwo mwanamshe. Nariziye utsidjitabishe ba ntsuparisa gu, izo ngaridjo uzamba. E wadjoka undjiya nyoha, ngwadjo undjiya nyoha. Wadjoka undjiya putu, wandjiye putu. Wadjoka undjiya shingo, mwitswani wandjiye shingo. Sha ngaridjo wana nizo rambiwa wanashe hatru, que ça se fait pas. Wa alaikum salam, Aminati, maman. Ça se fait pas, mama Anisha. Karina umbani nafasi. Eka zidja zahe mwanamme ngaridjo uzilaani. Eka zidja zahe mwanamshe ngaridjo uzilaani. Karina ubaki ukaye mwanamshe nde ulo favori, djeli ko hosoni mwangu e mwanamshe ye favori. E mwanamshe, wa alaikum salam mama Milhan. E mwanamshe ye favorable hosoni mwangu. Niuwanile mwanamshe haku, sha eka zidja erreur zaho wandru washe. Yakaubidi rizambe ne zichange. Wa alaikum salam, Saidi Mrwabili, ngamdjo nswamihi, sha s'il vous plaît, ngamdjo zamba pour que ça change. Ngamdjo zamba pour que ça change. Eka zidja zaho wandru washe ngaridjo uzamba. Eka zidja zaho wandru waume ngaridjo uzamba. Eka zidja zaho wadzadze ngaridjo uzamba. Eka ipasa rambe ne zichange ngaridjo uzamba. Reka ngaridjo uchange. Reka kazina uchange, wa alaikum salam Marius, she mwenye changement Mnyezi Mngu sha tsi ndami mi tirawo. Watukufu wa Jamali Fulani djadja harumwa ze sujet zangu, partagez s'il vous plaît. Partagez. Watukufu, ngamonisoni mwambeni ya ukaya pvanu mi ntsuelewe makaliboshi. Mi ntsuelewe makaliboshi. Pvane mana nkwenda hata tsitowe numéro yahangu. Tsitowe numéro, raha nidjadja. Ndo mwambiani ya ukaya ngasina shuhuli yeka le date tsiwewa. Ngodjo nekweza pvo mwanama Hasbogos. Ikao Hasbogos, wa ishababi. Ulo hunu Marseille, ikao le 24 octobre, eka ndjadji tromper le date ngudjo nesheleza pvo, e le 24 octobre, e mwanama Hasbogos, ikao lo ndele dzina rumia pvo nge yapvo, nane mdrumshe wahahe Bibi Sania, ikao ngwaendao na uripara hasontsi pia, haswa haswa ndo wadzadze wa Erdarasa, hauka Hasbogos nde le 14 octobre. Haswa haswa nde le 14 octobre. Haswa haswa Hasbogos, wo ishababi ikao ye wa Erdarasa, haukaya yo handza ye Erdarasa, yo handza ndrongoo za kiubinadamu, yo uhimilia ze ndjema, ndaye ne mdrumshe wahe, ngwaparao Wakomori wontsi pia, harumwa ukumbi ulio le 14 octobre hunu Marseille, ikao ukumbi uwo ngo pvwadzima na ukumbi wa mze wahangu mtukufu Hamada Foshoa, ikao izo nyikumbi mbili zilo usiku udzima, yapvo ngaridjo ya ukaya, ngaridjo henda, ye mindi wa milo mdzima ngodjo ukahula he mzeye, o mdzima uke unu wahe mwanama. Ngariparo wanadamu wontsi pia rimwambeni ya ukaya uwo ukumbi wa mkazi, eka ramba mkazi, uwo wahe e mwanamshe, mwanamshe mu mkazi. Ikao ngwaparao wanadamu wontsi pia, entsu iyo, insha Allah, harumwa ukumbi wahawo ikao ngarombo Mnyezi Mngu wandru wontsi pia, wake yapvo handza ha Mnyezi Mngu. Haukaya, huhimiliana ha ndjema yo aula, huhimiliana ha heri yo aula, ridjuwa ka hunu Farantsa, o utamaduni wahatru nde ze nyikumbi, ba iko wendji ngwarendao sinema, sha wanu kwatsurenda na sinema, hauka wanu walolana, wazaya, watumu pvwadzima, tsa wanu ngwadjo wafanye. Sha ntsi ndaula ukumbi kwamba ukaya ngamfanyo ndje ndungwa, sha weyi Mngu adjala hahantsi wana. Ngena wana, ngwandzo mdrumshe, ngwandzanao, ngwapvendzanao, yo nde mana ukaya usiku wa leo, hafanya izo ikao si wasasi usuhete, ndo ukaya wadjibizana, walolana, wazaya, watumu pvwadzima, hapvasa rizambao, wadja ngwariparao, ili hauripara harumwa shuhuli yahao. Na mwende ha windji wandza Rabbal Alamin. Watukufu wa Jamalifu, pvanu ngamwandzo nambiye wangu. Nambiye makaliboshi wandru hukana baraka. Nambiye makaliboshi. Ya uka pvanu mimi eka tsirongowa, mi utowa numéro ho mwisizoni, wa alaikum salam mama chérie, Hadidja Bakar. Mi utowa ho mwisizoni ye numéro hangu, wandru wa participer. Zera aiza. Yapvo iyo numéro ikao mi urumia, ye 33, ngamrudi ntowe tsena ze numéro zahangu. Ngamina 07 73 90 17 54. Iyo nde numéro yahangu ikao ya mahaba. Ngamina numéro ya pvili, yapvo ngamwandzo nambiye makaliboshi ukaya, s'il vous plaît. Wa alaikum salam kukwa simama. Pvanu mana nkodja pvanu tsirongowa, nindja heya na cache-cache. Mudjipvenu harumwa ze réseaux, nane numéro yahangu iyo ngiyo en public. Ngapvo 07 48 45 19 33. Ye 33 inu ndiyo nko utowa wandru wado para utsanga zera aiza hao. Ye 33 inu ndiyo nkwambia wandru wa para. Yapvo mimi ndjazu ya utsatsaya. Na mkela zubu makaliboshi wandru hukana baraka. Yo udjoka unitsaha na tsido para pele mkoni, bali uhoza. Yo udjoka unitsaha, baanda tsidjipvenu harumwa ze réseaux ngamdjuwa usura. Nyi makaliboshi ntsumdjuwa ni sura ya, je n'ai rien à foutre. Je m'emballe, j'ai pas besoin nimdjuwe ni sura ya. Sha heni udjo unidjiliya, ka hakubali ka ye kaliboshi. Eka hakubali ka ye mwantsi. Eka hakubali ukaya ye nuhusi. Wini Zari Mlagonzi, bonjour. Mndru nadjipvenu eka hanihono, hau mndru yanidjiliye. Wa alaikum salam mamani. Wa alaikum salam Muznati Mbaye. Emana nambiye hadisi yo hindru watukufu. Ndo ukaya usiku wa djana. Na mwangaliye. Inu numéro ikao ngetsogo nipara inconnu depuis 4 heures du matin. 4 heures du matin. Hanipara inconnu ndjari ya tsidjusa, tsi répondre. Allô? Kadjarongowa. Tsisiuha, harudi hanilamu hapara appel inconnu, tsione appel inconnu, tsidjibu. Allô? Ngamwishiyo, emndru ngu koho. Tsaba écoute, ngoniparo 4 heures du matin. Hutsatsa ze numéro yaho. Hutsatsa za ntsuli yaho hudjibu. Baanda hutsatsa za yerongowa baanda hunipara. Tsilala tsisiwa. Harudi hanipara tsena. Ila 4 heures uyo. Tsidjusa. Hutsatsa ya hunipara. Za baanda utso urongowa baanda tsidjuse téléphone. Komi ntsuhudjuwa ngodjo djuwa urongowe makalima ho, undeye, umenace, l'importance, je connais pas ton numéro. Tu as caché ton numéro. Il est là. Namwangalie, tsizo appel inconnu. Hende hata hanipara, appel yani, tsidjusa. Ndja couper tsihantsi. Tsaba ngodjo lemewa hata pvahantsu couper. Tsobaki yapvo. Ribaki hata hakohowa, hakuutsi sante kawe mwanamme. Tsimwambe, écoute. Pourquoi utso urongowa ko mkadjala hutsatsaya, wo tsi ndami ndjipvenuwao, na to numéro yahangu. Haini unandzo. Unona problème yahangu nde, unona problème nde nami. Ndrongo iyo nyangu. Hutsatsa ze numéro hunipara rongowa ko mkadjala ntsina uhudjuwa. Wambe zilo rohoni ha. Yeka ngo unimenace, unimenace. Hauka mndru yapara mndru 4 heures du matin. Yalamu mndru yatabisha mndru pour rien. Warudi wadaza utso urongowa, namba ala, allô, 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 utso undjibu. Na couper, warudi wapara tsena utso urongowa, namba allô, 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 utso undjibu. Na couper, warudi wanipara tsena utso urongowa, amtsongo djusa, finalement, nidjuse nihentsi wapvire 10 minutes kudja couper, ngawe pvala ngo kohowa, ngawe mhara urongowa, epvanu mndru ngu paro mndru aredi baada mndru nge mhara. Hutsatsa ze numéro, engawe mhara urongowa. Mnyezi Mungu naruponesha rusha wanadamu makaliboshi. Mimi tsidjipvena ze sura zangu harumwa réseau ngamniona. Tsirudi tsena tsitowa numéro yahangu tsena. Ngoniparo, ntsuhuona, mi tsihudji. Hutsatsa ze numéro. Ngarudi tsena ngawe mhara urongowa unambe zilo rohoni ha. Reka ngodjoka unimenace, mi kamenaceha. Reka ngodjoka handza unshangaze, tsina ushangaze. O uhara ulo nuwo hindri baanda ngawe. husomwe telefoni yaho, hudjitsatsaza, humaske numéro yaho, o uhara wa hindri? Mnyezi Mungu naripvwene shari. O uhara wa hindri? Mimi ndjatsatsa ngam harumwa ze réseaux ngamrongoa ngamwanao ne zembi. Heni mwanadamu udjisente visé apvo nde mwinyizo. Tsirudi tsitowe numéro yahangu tsena. Tsi nyangu. Baanda tsitowe numéro harumwa réseau, huirenge ngoni paro, hutsatsaza, ntsudjuwe numéro ya. Esha huziya hindri utsudjo rongoa wanambie ezilo rohoni ha. Esha huziya hindri? Mnyezi Mungu naripvwene shari, pvanu kweli ngapvo wanaume masuzi. Ngapvo wanaume vraiment madzadze. Epvanu mimi ngami pvanu ngamrongoa. Zindji ntsutsatsa ze sura zahangu. Ye numéro zahangu ngamzitowa pvanu mi tsidoria. Wewe ngoni paro 4 heures du matin hutsatsa ze numéro. Tsidjusa ye baanda humete masque. Ngiyo inconnu, ye pourquoi utso urongoa? Yapvo ngamrudi tsena nuhambie, ka ngoni paro rongoa. Ndrongo iyo nyangu. Ko ngamdjo djusa. Ha? Wa alaikum salam mwana Bahati. Pvanu eka pvala kudja masque numéro, tsiono numéro, ibidi wambe, ah, ba ika tsi menace tulamu. Qu'il pleut, qu'il neige, il va me connaître parce qu'il y a mon numéro. Sauf les pistes fantômes, ika ngodjo djuwa hula piste apvasa urumie rudi ulatse. Sha mi ntsuelewa, mi ntsuelewa. Epvanu mimi ntsodjisacrifier ngami pvanu ntsuliao hufa. Ngami mondziani ngamzunguliyo. Ngamo mabangweni haina wakati. Ngamono ma barbecue à chaque fois. Je passe partout dans les quartiers. J'ai pas peur de personne. Wo nilo mwara naye Mnyezi Mungu. Nyi mwarenge numéro hangu mniparao. Wa alaikum salam mwana rimwandzao. Mwarenge numéro hangu mniparao 4 heures du matin. Ngamtsatsazao ye numéro mwitla masque. Finalement nganyo hara urongoa baada tsidjusa. Epvanu ledji lahangu ngalimtlaoni uhara. Epvanu ho mi horongoa, allô, c'est qui? Di, allô, allô. Bo mze rongoa rentsi retard. Bo mze ngoni déranger. Ngoni paro kutsurongoa. Sha nga uyapvo huda zama cinéma. Tchiki. Tsikupe. Ba appel ya saya, ok. Djo mkinisha pvaha ya djusa. Tsidjusa. Allô. Zi. Allô. Zi. Hayi. Bo mze. Epvanu ngauyapvo ngo kohowo. Ngauyapvo ngo kohowo. Ngono ndziro horongoa, badika hurongoa ntsina utsura bwa ledji lahaho. Ntsina utsura bwa ledji lahaho. Kawo nde wanipara. Ho. Hutsatsaza numéro yapvo ngamdjo hudjuwa djo mndru atsatsayo. Rongoa unambe izo zilo rohoni ha. Mlo ntso uhara. Zi, silencieux comme une femme. Allô, zi. Allô, zi. Bo mze, ngontabisho, zi. Bo mze rongoa urentsi undru zade, zi. Bo mze babu horentsi batani, zi. Bo mze pvanu ngoniparo kutsurongoa pourquoi, zi. Ehe, yo objectif ya unipara hindri? C'est quoi l'intérêt de m'appeler? Ani narambe zinu na zila. Hufanya appel masqué. Inconnu. Hubaya numéro, hunipara. Tsidjusa. Tsamba allô, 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 kutsurongoa. Tsikupe. Kawadjapvira quelques minutes, hurudi hupara. Tsidjusa. Tsamba allô, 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 kutsurongoa. Hukohoa. Tsikupe. Hurudi hupara troisième fois. Tsidjusa. Wa alaikum salam Sara. Tsamba allô, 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 ngokohowo. Kutsurongoa. Tsikupe. Hunipara quatrième fois. Tsirongoa. Tsiditswambia iwe mndru hindri, rongoa, hambe zihurwawo, hambe izo djuka handza, ba hutsatsaza numéro, ntsina ka ushinda nufanya ndrongoo, ntsina ka uhurambua, pvenuwe makalima. Hadaza, ndja kupe telefoni santsi pendant 10 minutes, e telefoni ngiyo pvala, e bwana kadja kupe. Omumu tsi sante kadjila mwanamme, sababu bo mkanabara. Epvanu ngawo yapvo hunipara pour rien, ngono ndziro ho avouer zilo rohoni ha. Ngono ndziro ho rongoa. Tsimkupe, ehe, yapvo, ya Rabbi yapvo mndru hama nde nguniparo yafanya. Mndru hama nde nguniparo 4 heures du matin. Pvatsina hata urongoa. Comme ça, pour rien. Pourquoi? T'as peur de ma voix? Mi ngoni wono ntsuhuona ngawe mhara. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wanu ngwashangazao mba. Wile zazida. Wanu ngwashangazao mba. Mndru shangaza mna kaseti. Mndru shangaza mndru ikao ye cinéma. Wa alaikum salam Hadidja Abzedi. Ya Latifu, Mnyezi Mungu naripvenesha. Ha? Bado wanadamu wanu vraiment wa peu. We mndru wa kashero ye numéro hadiga umharani mwanadamu horongoa. Watukufu wa Jamalifu, na mpartage ye message rende harumwa ze video zahatru. Ili atsokandza rambi makadoshika kamkaradhi. Makaradhi mwarantse datani. Da mdrume ye udjibenuwa. Ngapvo mwanama, yanipara juzi, appel inconnu, c'est à 22 heures. 22 heures, tsidjise téléphone harongoa. Allô, ça va? Pvao mnono, saba winga mi mnono. Ndjo handza maudu aya harumwa 23 heures, danda kudjalala udje Saint-Charles. Sabe pourquoi ka utra appel inconnu. Anga muhazini. Ewa nga uhazini 22 heures. Halafu ndje Saint-Charles 23 heures. Ngasi, apvasa ngasina 22 heures. J'ai quelque chose à faire. Hodja Saint-Charles 23 heures. Ntsu amini kamdjo unda wakati. On est tard. Ah, yapvo maudu mndru dja rongoza 5 heures du mat. Ye wendo, atso hudja. Sababu mze eto we appel inconnu. Na inde numéro yo hazini. Sababu maudu rongoza 5 heures hau 7 heures. Iyo ntsina unda katsidjuwa. Désolé. Alikaza rendez-vous leo samedi. Ikao, pvala hanambia quelle heure? 19 heures, comme ça à 20 heures. Hunu Saint-Charles. De lera rambilana. Ntsudjuwa est-ce que ze appel za 4 heures du matin baada inconnu la inconnu. Wendaye, Allahu alam. En tout cas, namdodjuwa ya ukaya ngarongowao hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Il y a aucune monstre, il y a aucune kalboche qui sont là de se cacher dans son téléphone qui va nous faire peur. C'est Allah seul qu'on compte. Mais pas mafitsi. Jamais. Oko usiku udja, kapvana mndru kushinda ha échapper. Watukufu wa Jamalifu, gardez moi ze sujet zahatru. Partagez, s'il vous plaît. Ye sujet ya mwando ngamdao harumwa ye sujet yahe mwanamshe hatru ikao yazaya wana wararu daye ne mdrumme hahe, daye ne mdrumshe hahe. Ikao riparo fanya sujet ya mada inu, heni mdru ikao udjo esheleya, ngudjo tria ze j'aime ne ze cœur. Ikao woyi mwanamshe ulona nationalité. Woyi mwanamshe ulona nationalité naye hanshi Maore swafi. Hanshi Maore. Baada hanshi Maore, e mwanamshe woyi, hadja zahe hunu manga, habala mna mwana mdzima hudja hunu Farantsa. Hadja, nono, yazao wana, adwa he paksi. Baada hadja, hadja hadjuwa mwanamme. Wa alaikum salam Ania. Baada hadjuwa mwanamme, merci beaucoup Mustafa Karima, partagez le direct. E mwanamme ula hadja hamlola. Waza mwana wa mwando, kadja mbulia déclarer mwana. Amba mdéclarer mimi. Na mwangalie mdru ani, hauka pvanu ndo udziro nkula mwanaume. Oui, ma coach, wa alaikum salam. Mwanamme yoshinda djuwa ye wandzo mdru. Yoshinda djuwa mwanamshe wa kweli. Yoshinda djuwa ye femme de sa vie wahe. Sha nyi wendji mbaliya fikira za kartasi. Baike mwanamme huka huyandza. Sha ika ubidi wambe mdrumshe haho ukaya rangu e mwana wa mwando nazada mi nawe. Utsuhandza ndéclarer mwana linu litsi huone. Wa alaikum salam mama Luai. Eza djiri hindri. Wazaya wana wararu badala mwanamshe ngena mwana mdzima ya mbala Mayotte. Waenshi pvala haza mwana wa mwando, hambe mwanamme ukaya no, ntsina udjuwa, udu wani reconnaître mwana, parce que ngamdjo, la CAF ngamdjo kana problème, ngamdjo nguliwa ze droit. Mwanamme habaki, ha résister. Waenshi, wadja wazana mwana wa pvili. Ola mwanamshe haharaya. Iyo ndziya ikao ifanyisha hunu Marseille, sha ifanyisha ya mwanamme yarendwa sinema ne mdrumshe ngamweshilawo sujet, ikao wazaya wana watsanu, kadja kubali mdrumme hahe ya déclarer mwana mdzima, ne mwanamme ndiye yakao utsonge mwanamshe ahundre kartasi, parce que mwana wa mwando watsaha mdru wa mlipvi, ha déclarer mwana ola, finalement, hamba katsumbula déclarer wana. Wa alaikum salam, mama Souvenir, eza djiri ngola mwanamme hende ya mbalance. Bese ngamweshilawo mbapvi hadisi na paro ya mba amandiyo. Watukufu, wadja wazaya, oui, Mohamed Karos, wadja wazaya mwana wa raru. Baada wazaya mwana wa raru, ola mwanamshe haharaya. Merci beaucoup, Asbogos. Haharaya ile mwanamme yaridi ya déclarer. Ola mwanamshe hapvira Mayotte. Wa alaikum salam mwana Hindru, hapviri Mayotte, hafanya maesha yahe Mayotte, Haza mna mwana Mayotte, hambala udja hunu sha hadja na nationalité. Badala wazaye mwana wa mwando ne mwanamme yamlola, ola sans papier. Hahambe mwanamme uka kuna udja udéclarer mwana. Na mule bwana swangu mrentso upeo. Hauka wendji wahanyu mi umwandzani. Sha wendji wahanyu nyi ubala intérêt, la CAF imenyeni zehi ezitswa. Mdungu mali hata kamtsu respecter wandru waume hanyu. We mdjana heri mwandzi, wa alaikum salam. Mdungu mali kamtsu respecter wandru waume hanyu. Nyi wona kamu défendre wanawashe. Mwanilo wanawashe. Dahi usiku nafanya sujet ilo contre ya wanawashe. Oyo pwa wanawashe sheo. Oyo uyengo wanawashe. Oyo hazahude wanawashe. J'ai jamais insulté une femme. Impossible. Sha ngamdjoka wallah. Akoza he sujet inu ngapvo wanawashe wandja djwamba. Tula mwe hazahe ulideya. Ndo wanafiki. Hauka msideya mwanamshe. Ze sujet zontsi piya mukandanyi, mumuhimiliyani. Sho usiku ya sujet djo mzingarani. Kana mbani nafasi. Hauka ngampao mwa. Wendji wahanyu nganyi ma célibataire. 90% nyi wanasho hangu. Hasibabu ndizo ngamwandzao la CAF. Kamtsu respecter wandru waume hanyu. Eza djiri hindru. Ula mwanamshe ula, wa alaikum salam mama Bahia. Hambiye mdrume ukaya kuna udja udéclarer mwana. Ehe, e mdrume ya hulola. Utsona kartasi. Mwaza mwana wa mwando. Katsu déclarer mwana, kutsu mwandziha. Bari nguwandzo la CAF. Idja kada pvili. Katsu, haza mwana wa pvili. Katsu mwandziha. Bari nguwandzo la CAF. Hadja za mwana wa raru. Katsu kiri e mdrume hahe ya mdéclarer tsi mdru ulo na kartasi. Finalement, eza djiri hindri. Eka nda mimi turamu ye mwana hangu wa mwando ndjo huza dawe na we waraya. Tsidjwa ba dégage, je m'en vais. Je veux rester quoi? Là où il y a pas d'amour. Pvanu pvwatso mahaba iho mdru baki. Mdru kabaki. Mdru kabaki. Wismeto Mohamed. Mdru kabaki. Jamais. Mdru henda zahe. Ula mwanamshe hadja proposer mdrume. Hamba narifanye Pacs. Ngamdjofanya Pacs ndami nawe, namwishiye roho mbi hama ndani bwana sho hangu. Namkera de mdru djweke mwanamme harumwa, mdrumshe harumwa. Mtsutso djihantsi kanyi de wenyi droit. Pvanu kamzaya, kamdjadji éjaculer ya wanyi ha wanyi. Sha pvwahamba nukwamba sperme. Iyo yahe mwanamme, yende yatsanganyihe ne yahe mwanamshe idjane mwana. Sha kapvatsi mdru adjodjuwa uzaya mwana ikao wahe waeshe. Hauka nyi kale udaba, mwana hangu, mwana hangu. Hadjitria. Hadjitria. Kapvatsi mdru yadjizaya. Nyontsi piya hanyi mdru haenshi na pvwafanyisha mbanu croisement de sexe, d'éjaculation, nge pvwaka udja mwana. Nge pvwaka udja mwana. Sha mdjihantsi ukaya bese, mimi baada midi na apporte dans mon ventre, c'est mon bébé. Oui, c'est ton bébé. Hauka we nde wa souffre. Mais moi aussi, je suis son papa. Parce que kadjadjudjuwa udja pvwatsi nami. Kadjudjuwa udja pvwatsi nami watukufu. Badala ya wana wararu mwanamme we yatsu déclarer hata mwana mdzima bade mdrumshe ngena nationalité. Ngam amini kaula ndami, djoka tsamba dégage, je m'en vais. T'es là pour l'intérêt, mais t'es pas là pour l'amour. Moi, le père de tes enfants, qu'on a fait deux enfants, évitez de parler en français, tu rames. Hauka inu sujet ikao, ritswandza ridjitra mwa ma problème, osomwa na shohat, haukaya sumwandzani ha sababu ya Mnyezi Mungu. Oui, mon frère, mon petit frère Fayad Saleh. C'est que, eza djiri na hindri. Ola mwanamshe hadja ha proposer ya mbaba ho wana hahe, ya ukaya ntso unlipve, rifanye Pacs, subhanallah. Alaikum salam, Mama El Hamid. Mbaba ho wana haho, mwazaya wana wararu, ikao katsina kartasi, kapvatsi hata mwana mdzima wa mbuliya ya mdéclarer, sha uharaya, pvahe le buzi dume linu, kalidjadjuha la trawa, lahamba we tsi mdrumshe, lahamba we tsi mdru wa maesha, sha hadjihundru hakantsi, habaki de nawe, bahari ngwandzo wana. Mwana mdru mwandza pvo mdru yandze yonya. Hauka la plupart ya wana wo handzo wadzadze hawo, raha no wababa. Ngamzidjuwao. Hauka yo uko uganye mwana mdzadze. Hauka mdzadze nde uko renga ze intérêt zahe mwana. Sha mbaba c'est rare yako hundra intérêt hunu Farantsa, hosoni mwa mwana. Na mwelewe bwana sho hangu wadzadze hangu. Mlentso upeu. Hamwambiye mdrumme wahe ya ukaya, bon, eka ngwandzo kartasi, subhanallah. Narifanye Pacs, unike 6000 euros. Ya Rabbi! Subhanallah! Mdjihantsi kaisho mwandzao mali. Mdjihantsi kaisho mwandzao mapesa. Mdjihantsi kaisho mwandzao intérêt. Sha mbaba ho wana haho. Uhuniko, udjuwo mshahara wahe, yatsowa pewu, mwazaya wana wararu, watsumbuliya yandze hata mwana mdzima, finalement ngomwambiyo ukaya, ntso rifanye Pacs unilipve, ndilo le djulungwe, désolé. Ngamdjo hurenda djulungwe, ba ike hunipara hunike sujet, pvangu mimi tsipare mdrumshe tsihakikisha, e mdrumshe haho hanimettre plasini hangu, handeya, hamba izo akahandza, sha ndjamdeya, ngamdjo nimrongoze pvanu ya leo mba inu kwamba ubinadamu. Ya leo mba inu kwamba ubinadamu. We djulungwe shababi hama ndawe, mwanamme hama ndawe. Mdrumshe yahuziliya watsu déclarer mwana wa mwando. Mdrumshe yahuziliya watsu déclarer mwana wa pvili. Subhanallah. Mohamed Momo, mon frère. Celui qui va changer les choses, c'est Allah. Notre devoir, on parle, que Allah nous voit que les Comoriens sont pas taire pour ne pas parler. Bonjour Najati. C'est pas bonsoir, mdaukana baraka. Ngamrudisa Mohamed Momo. C'est pas Thuram qui va faire changer les gens. C'est Allah qui va faire changer les gens. On parle, on parle que Allah accepte ce que nous voulons. Oui, salam, Mama Zain. Eza djiri hindri? Ola mwanamme kadja penser, yaonesa ya ukaya mi mdrumme, mi nde nahulola, tsihunika mahari, wandru wadjuwa pvo nahulola, tsizada mi nawe, ibidi nihundre kartasi ho wana hangu, huni bloquer longo nambiyo nifanye paksi, nihulipve. He, ye mdru yatsumbuliya ya déclarer mwana wele yadjuwa kamba ngofanyo paksi ya gratuit. Jamais. Ye mdru yatsumbuliya ya déclarer mwana mdzima harumwa wana wararu, ya Latwifu, wanashe hangu. Mbaba ihaha mali. Kapvatsi masteho malahoni, wandru wa umahanyu kamtsuwa considérer. Wa alaikum salam, mtukufu mbaba Kafenol. Subhanallah. Ce qui est pire, c'est quoi? Partagez le direct. Ola mwanamme hakubali. Ya Latwif. Ola mwanamme hakubali. Ila 6000 euros ye mdrumshe yamproposeya. Ne wafanye paksi. Badi ngapvo wanaume masuzi. Roho dahoni ho wende zaho wambe ukaye wana nahunika tsihunika mwanadamu wa pewu. Wa alaikum salam Fazak Izaf. Allô l'OM. Badi ngapvo wanaume masuzi. O wakati mwanamme yanipara yaneleze za muhundra. Tsimnika ze quatre vérités. Tsimnika ze quatre vérités. Ndjari ndru ndru, hauka mi tsidoliya. Tsimwambiya we suzi. We tsi mdrumme. Mdrumme nde udjikazo. Mdrumme nde uoneso kaye mdrumme. Oui, Mama Jassir. Wa alaikum salam. Ndizo ola mwanamme hakubali. Ola mdzadze ho wana hahe. Wa alaikum salam, Ania. Mzehemu hakubali ola mdzadze ho wana hahe, yatsumbuliya wa déclarer wana, hakubali wafanye ila paksi yanike mdrumshe 6000 euros. Zila piya bane mdrumshe ya proposer ye mdrumme. Merci beaucoup, Ben Ali Arthur. Emana ya proposer mdrumme ndapvo wandjia harumwa mtsango wa 8000 euros. O, eze ntsu zile mdrumme ngurongo mtsango. E mdrumme kadja haraya warengo mtsango, hanike mdrumshe ye 6000. Waridi warenge 2000 wa partager en deux. Ngamwelomba. Warenge mtsango wa 8000. Harenge ye 6000 hanike mdrumshe he paksi. Harenge ye 2000 wa partager en deux. Yapvo mdrumshe harenge 7000 euros. Baada mdrumshe harenge ila 6000, hauka yo nde he paksi. C'est vrai, paksi djaifanyishiha. E mwanamme hadja hanikiwa récépissé. Baada hanikwa récépissé, ula mwanamshe harudi hende hamenye ila récépissé, hende hamenye ila paksi, ya Latwif. Hende hamenye ila paksi. Subhanallah. We mbaba ho wana haho. Wa alaikum salam, mon frère Ahmad Zaini, longue vie à toi. Hafanya paksi ndaye naye mbaba ho wana hahe. Baanda haharaya wenda ya déclarer wana. Harumwa wana wararu wa wazaya. Wa alaikum salam Bakar Ala. Sha hadjihundru hambiye mdrumshe, mdrume hahe. Ukaya, baanda kutsina kartasi. Nike 6000 euros rende rafanye Pacs. Wakana mtsango wa wetu miliko obligatoire, o mtsango ula yanike mdrumshe wahe ila 6000 yahe Pacs, harudi wanyise ila 2000 yabaki, hani mdru arenge 1000 euros. Finalement, e mwanamme yende hata yanikiwa ye récépissé, ula mwanamshe wala lende yamenye. Subhanallah, wanashe hangu. Namrentsi ze nkalizi za kiwidzi, za handza mali, haukaya windji wahanyu, désolé. Haya namwambe Turamu ngol, wo uriyenga. Turamu mdjewiri mi umwandzani. Ngamrudi nambiye tsena makaliboshi. Wadjuka unisuivre après. Je suis le premier qui défend les femmes. Sheikh Amredi naye ngadjo mwambiya nimriye Mungu ba uriisa. Ze lakafu zinu kamtsu respecter wandru waume wahanyu. Kamtsu wandzo wandru waume wahanyu. Hasibabu lakafu baada kamtsu sembuha, nganina wana malahoni, mbaki malahoni, haina lesisi, mwende mware mna dzodzo, mrenge mna riyali wandru waume wahanyu, ngwasembuhao nayi, ngwadjisacrifier wo, kwatsulala, plonge pvo mtsana, plonge pvo masihu, warohe, kapvatsi hata wakati wavumwao, itso tsi mpaka dimanche, wadje pvala kwatsundra mastehi, itso tsi udjewiri, na utabasamu, hasibabu bahari ngamhundrao mapesa ya gratuit. Karina hamba ya zilo, haukaya ngarifaidishao sontsi piya. Ngarifaidishao sontsi piya. Sha ngaridjo kaya, imana ze couple zitso Sudan, imana ze couple zitso uya shata hale, haina mwanamshe enda hata yazaya, yadjisante ukaya ngulipvwa lakafu, ye mdrumme kadja paro oneha na valeur. Yetso ndo angaliwa en travers. Yo urongoze heli wendza. Ishiya. Pvanu mapesa lakafu yanu yahangu amiche. Comme si ye mwana humzaya waoche. Mahaba mendji yamenyi ho malahoni. Couple zindji zimenyi ho malahoni. Hasibabu ndo upeu waheze lakafu zinu, baada nyi wanashe hatru, kamtsi ma reconnaissant, ngamzo nda nyi na wandru waume wahanyu, ngamwendo hata mwadungu, mwatowa hawatsimba mbi. Hawarenda nayi, ndjamba wanaume kwatsurenda nayi. Leo namkera dhiye turiya hanyu nimkomeni mbapvi. Wa alaikum salam, Siti Ibrahim. Oui, bonjour, mwana ndjema. Namkera dhi lewe sujet, nimkomeni mbapvi wanashe hangu, nyi mwabaliya ze ndrabo, mwadjantsika zanyu utuma wa ghafula. Sontsi piya ngaridjo hufa, ze mali zinu ngaridjo uzirantsi, ze kartasi zinu ngaridjo uzirantsi, ze amali zilo duniani ngaridjo uzirantsi. Izo mwandza ngamwandzo mtume mbi hunu duniani. Mdrumme katsoni hana valeur. C'est vrai, si wanaume ngasi wapvo ngasi makaliboshi. She mdrumme mwema. Waziona madjama nde mwanamme woyi. Yalola mdrumshe. Oui, bonjour, Mariama. Yalola mdrumshe. Ikao ye mdrumshe yamlola. Yaza mwana wa mwando ndaye naye. E mwanamshe amba kutsu déclarer. Ngam déclarer mimi wa miche. Yaza mwana wa pvili kutsu mdéclarer. Ngam déclarer mimi wa miche. Hauka pvala ngudjono kangerwa baada ngena nationalité. Yambiye ze mwana wa raru kutsu mdéclarer. Wo upeu. Wo upeu. Yo roho mbi. Yo roho mbi. Ngamrudi nizambe. Mwanamshe hama nda udjihantsika wandzo tumo la hafula la kiharamu. E mdrumme haho umsimbuwe, umrende nayi umtabishe. Harumwa wana wararu utswandze mdrumme haho ya déclarer mwana mdzima. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Hauka ngaramboka harumwa ka 100%, pourcentage hunu manga. Ze couple zilo hunu Farantsa. Wandru washe heni mwanamshe nda hata udjono kaya. Ngena mbapvale na tsabe na ani. Nguhundru mbayi za ressources. Ye mdrumme katsina hata na valeur, ye mdrumme katsuwaziwa. Hauka karina hamba Mngu nadjaze zila kafu zizilo, wo upeu karina uzamba. Hauka ngamzihundrao maana. Ya Latwif, yidje mwanamshe ula. Yedi ya proposer mdrumme hahe wafanye Pacs. Ye mdrumme yamlipve. Na pvale mdrumme adjudjo uhundra kartasi hasibabu ndo wana yazaya ndeye naye. Finalement, ndo wafanye ila Pacs. Yanike mdrumshe hahe ila 6000 euros. Ye mwanamme yedi hata yanikiwa récépissé. Ye mwanamshe yasi yapvo yarudi yende yamenye. Ya Latwif. Wa alaikum salam, Karima Mbaye. Ya Latwif. Ye zinu mdru zamba. Zinu mdru zamba. Twabiya mbi zirisao hama nda zinu. Mdru nguhundro nkalizi yambiye mdrume, yeka ngo wandzo kartasi ngodjo nilipva rifanye Pacs. Wende mdrume yahunika mahari. Wende mdrume yahunika hishima, par exemple. Wende mdrume yahunika dhahabu. Wende mdrume yakahulola wadja wandru warema ngoma na ambiance. Halafu hudja pvaha mrende hama vampire mademo. Nyi wanashe hatru. Ngamwandzo mle wandru waume ikao ndo wamwandzani. Pvanu mdrume mwi yo karidjamba mdru atsi mrende naye. Sha mdrume mwema, wo mdru mwandza hamwandziza, wo mdru mbama, wo mdru mbahara. Sha mdjihantsi ya ukaya, henu wakati mdjwenda hata e matso yahanyu yaka uharuju, ngamdongo na ze billet za la CAF, ne ze 1000 euros za la CAF, yapvo mdrume kanaoni hana valeur. Alaikum salam mwandziwa. Mdrume kanaoni hana valeur, hauka wendji wahanyu. Henu usiku le sisi la hadja, nyi unkudihe matso. Boum, mwanama Amiri Mmadi. Nyi unkudihe matso yarende haya rouge. Ye mdrume ndo angalia naye. Boshe, leo le 5, ola nde mdrume. Ezi hupasa. Boshe, leo le 6. Iyo tsamfera ha. Oui, bonjour, Famadji. Ya Latwif. Ngamhambiyo mwanamshe hangu. Tsihupara tant que frère. Tsihupara tant que frère. Hezo mdrume waho yanambia. Anda hwende humenye Pacs. Wakati kao mzaya wana wararu. Kudja mbuli ya reconnaisse mwana mdzima. Husi yapvo humproposer ya Pacs. Ne yahunike. Oui, Ibrahim Tawilou. Je pense que c'est mon frère là. Ne yahunike 6000 euros. We mbaba hu wana haho. Yahulola wandru wadjuwa. Wandru pia wadjuwa. Hauka yahufanya ukumbi. Lawe naye. Hunu Farantsa. Mzaya wana wararu kaubidi yahundre kartasi baada ngaona nationalité. Kudja mbuli ya reconnaisse hata mwana mdzima harumwa wana wararu wao. Wa alaikum salam Fatou Abdou. Sha hudjihundru. Ukaye ye objectif yaha. Faida. Hudja huproposer mdrume haho, kana rifanye Pacs unlipve. Wo nde mbaba hu wana haho. Yahufanya ukumbi. Yahwandza hunu Farantsa. Oui, bonjour Dhahabia. Yahunika wana. Yahufanya tout ce qu'il faut. Finalement, hudja humproposer ya Pacs. Baanda kutsumbuli ya déclarer wana. Apvasa rizambao baada ye Pacs ifanyishiha. Hanikwa récépissé. Litsina hunde humenye. Tsihupara ngamhambiyo ngondeyo. Hauka mana wandeya. Kutsina mdjomba, kutsina na umma haho. Kutsina mbaba. Sha ika ngaona mwana mma haho, raili tsihupara hauheleza, shi ubinadamu, we nde mdrume haho. Hudjihundru kutsundra makalima unambia sha ngo ntraité, undeye, heli wandzao. Sha ntsina uhudeya. Mnyezi Mngu na usamihi. Sha ngamhambiyo bo mwanamshe hangu. Ngodjo lipvwa hunu duniani. Ngono na ladha e mapesa la CAF. Hwende hufanya Pacs mbese huono ka ngodjo unguliwa hau hunguliwa mbapvi, e mna thumuni, hudja hwende humenye Pacs ya mdrume yahunika 6000 euros. Na mwangalie mahari ya 5000 euros yahunika harumwa ukumbi. Na ukumbi waufanya wahundra mapesa suka mashashi. Warudi wazaya wana ikao kudja reconnaisse, o wana wao kwadja reconnaisse mbaba hao, ngo gagner mapesa la CAF. Warudi tsena wamu arnaquer 6000 euros za Pacs, warudi wende wamenye Pacs. Subhanallah. Subhanallah. Tiramu zinkazi dja hupasa. Mnyezi Mngu naripvwene shari shahanyu. Bo madjindru ya peho. Wanashe hangu, mi umwandzani ha sababu ya Mnyezi Mngu. Mi umtukuzani ha sababu ya Mnyezi Mngu. Je vous aime grâce à Allah. Haukaya mi tsizalwa ni mdru kuhambwa mdrumshe. Hantowa harumwa ye mbaba yahahe, hudja duniani. Yapvo mumwandzani mumrespecte. Sha s'il s'agit ce sujet, arrêtez-vous d'arnaquer les hommes. Arrêtez-vous. Ngamdjo kandwa wandru watsudjwelewa sujet. Hayi, epvanu, ko wana mrendana, wimi uzamba ka umrendani naye. Sha eza leo ngarimwambiyo nika mpwa mwa. Yapvo wandru wadjo bwetula sha tsi ndo sontsi pia, badi pvala hata tsi ndo wana montsi pia. Na si uhamara, yapvo ngiya mkera dhili mhamare nirimwambiye nyi ukaya, na mrentsi o ubarzuli no upeu no uarnaki wahe ye mahari hauka ngapvo wadjantsu ukaya, tsika handza mahari sha mi ndjaka uhandza. Na mlinde sujet djo ka udja pvasa. E sujet djo ka udja pvasa. Ye sujet djo ka, oui, hafanya ukumbi na sûr. Darush. Ye sujet djo ka udja pvasa. Ça va faire pleurer les gens. Mwanamshe hangu, ngamrudi tsena nuhambiye. Hufanya zatsulingana nawe. Wende mbaba hu wana haho ngodjo ona ya ukaya, yeka hende zahe tu n'as rien à foutre, parce que ngolipvwa la CAF ho wana wala. Tu n'as rien à foutre, parce que usa uhundru 6000 euros, yahe mdrume, wa alaikum salam Sandati. Yahe mdrume baanda humwambia ukaya, narifanye Pacs, udja uhundra papier. Na pvo hudjo djuwa ya déclarer wana hahe wararu wala, harumwa mdzima, harumwa wanu wararu, humzia tsi déclarer. Pvahe yeye kadja fikiri le djulungwe. Le djulungwe linu kalidjafikiri la réveiller uka ye mdrumshe yahara yantsi déclarer wana hangu. Hata mdzima na déclarer mdzima. Yanizia. Tsi ngudjo ni proposer Pacs. Eba unu tsi utswayi. Kudja penser izo. Wa alaikum salam Zamba Balashmi. Sha hudjihundru bo mwana mme. Haukaya we mbaba ifu. We tsi mweme akili. Hukubali ye fikira fantôme yahe mdrumshe haho. Honde hufanya Pacs. Humnike 6000 euros. Badala ya 6000 euros, humajoutia na 1000 euros. Iyo 7000 euros. Sha ye 6000 euros de Pacs, finalement, kudja penser ya ukaya, we tsi mdrumshe, kudja penser ya ukaya, we arnaqueur, sha huono ya ukaya, ngamkubali, be mdzadze waho wana hangu, hanambia rifanye Pacs, kudja ona kao, eka kweli we mdru yaka uhandza, wallahi na Mnyezi Mngu, hadjo hamba déclarer mwana mdzima. Wa alaikum salam Zakadini. Sha hasi ya wau ignorer, mwende mfanye Pacs, humnike mapesa. Wa alaikum salam Kiki Maweni, hasi yapvo, hunikwe récépissé, handjia roho mbi tsena, hende hahumenyelea. Ya Rabbi, inu peu, mwana mme yafanya ukumbi daye nawe, yahwandza, yahwandziza, yasa yapvo, ya mwazaya wana wararu, watsubulia déclarer mwana mdzima, wamswaliti mfanye Pacs, yaridi yahulipve, mdrumme haho mfanye Pacs yahulipve. C'est ça mwana ma Amiri Madi, ngapvo wanaume madzadze. Ngapvo wanaume wandru washe. Sha ikao bidi yende zahera ngo usiku amba kutsu déclarer mwana mdzima. Wa alaikum salam El Haddad Mohamed. Ikao bidi yambe ngamdjo zangu. Sha hadjihundru habaki. Wanu ngapvo wanaume ikao wotsi wandru waume. Wo masuzi. Haukaya mdrumme yo handza mdrumshe wakati mdrumshe handzo mdru. Sha eka mdrumshe ha changer mdru ka uhahende zahe. Eka mdrumshe hamba ntsutsaha mdru hamba merci beaucoup. Hauka eka mdrumshe hamba katsutsaha. Y a pas de bêtise. Ngamwambeni bo wanaume. Eka mdrumshe hende hata hamba je t'aime pas. Hata wale kalima ka ntsuhutsaha. Mdru nakentsi ya calcul ya tracer ndzia. Heli yadja kwenda zahe tsilatse kaseti. Mdru natsahe ye trace, heli yadjoka wenda zahe yatsilatse kaseti. Be eka mdrumshe hamba ntsuhutsaha, la kalidjalawa bure. Pvala déjà ngena mna mdru wa partager o. Pvala hadjuwa mna mdru ngumhadayo mna bogosi. Pvala hundru mdru ngumniko mna riali bapvuni. Pvala hundru mdru hambe ha Burundi hamenye akili. Yapvo ngamwambiyeni bo watukufu. Ngamwambiyeni bo watukufu mtwa hitswani hayi. Subhanallah. Ya Latwif. Wanashe hatru namdjiye imani. Wa alaikum salam Fatima Hamidun. Namdjiye imani. Mrespecte wandru waume wamwandzaoni. Pvanu karidja basi wanaume karitsi wa peu. Sha pvwahiya namna ikao. Pvwaha wandru waume ikao mdru wandza. Ikao wanawashe wendji ngwasuheteo. Wahundru wandru waume hama nda wanu. We mwanamme we ha résister. Sha ndo pvwahe mwana ma Amiri. We tsi mdrumme. Mami tsi mwambiya. Wakati akao djisa ba t'es pas un homme. Ikao bidi lango usiku yamba, e mwana wa mwando, oui, huyelewa. Ah, karadhi, e mwana mwando tsi mdéclarer, nimrenge mimi, nifame, nimwandzihe mimi, oui. Baada ngamwandzao intérêt personnel. Oui, Papa Nasri. Baada ngamwandzao intérêt personnel. She mwana wa pvili, ah, chéri, non. Haiba mi tsi ufanya ukumbi. Tsi hwandza, tsi hwandziza. No ndi wana hangu, pourquoi ntsudjwandze wana hangu? Yahuziya. Yidje mwana wa pvili. Hadja tsena, di tsena, ayi wararu hahuziya tsi mdéclarer. Halafu hukubali hubaki yapvo, djado huproposer ya Pacs. Yadjado huproposer ya Pacs. Yapvo tsi mwanamme. Oui, Natacha Ali. Ça va te faire mal, mais je te dis. Parce que tsi nditsu hambiya tsena en privé. Ka we tsi mdrumme. O wakati wa wana ho harumwa wana wararu watsu déclarer mdzima, ikao bidi udjuhe wende zaho. Ikao bidi wambe désolé. Watukufu wanashe hangu. Respectez vos maris. Haina mdru ulo na mdrumme ka we mdrumme ngumwandzo, ngumwandzizo, ngufanyo za daho, ngutukuzo na mwandze. Mrentsi she itsangu sha shahawa. Mrentsi she itsangu sha lakafu. Mtsurenga lakafu mtru zitswani hanyu hata ndo manyu kamtsu wastehi. Kamtsu wa respecter. Hauka ngamsubuti na be 90%. Wa alaikum salam mwana wa baraka. 90% nyi wanashe hatru mlo hunu Farantsa. Hinu wakati mkomea ula kafu, nyi kamrespecter wandru waume hanyu. Nyi kamwastehi. Bali ngamhundro mali ya haramu, oui, ngamzambo, djuka undjia putu na ndje putu. Izo mali za haramu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Yarinike mwiso mwema. Mwanamshe hama ndo yatsosekana kawe mdrume yambe halasali. Sha yasa yapvo yamzili yatsi déclare wana, harumwa wana wararu. Harudi tsena yasa pvo ndafanye Pacs ndaye na emdrume yamlipve 6000 euros baada demande yalipvwa. Finalement, ngwesho nda wala wandru. Ma sœur Marie, ne dis pas que c'est pas tous, je sais. Waonu warongozao ngwadjisanto mavisé. Wa alaikum salam, koko Aina. Ma sœur Marie. Si pia, je sais. Haini mdru udjo udjisante visé ya. Wo nde kina. Waonu warongozao ngwadjidjuwao. Pvanu mtsido kama Kawakibu, ba pvanu mimi, ye baza hangu mwaniliyani nyinyi wanawashe. Sheke sujet hanyu idja namdo assumer. Ba haini mdru ngudjoka yatsi ndami. Haini mdru ngudjoka tsi ndaye. Haini mdru ngudjuo. Ba pvanu problème ngamdjo bloquer wandru. Eka tsamba ndo wanawashe, je sais que c'est pas toutes les femmes. Sho wenyi zo ngwazidjuwao. Wa alaikum salam Kala Robe. Est-ce que nyontsi pia wandru wahanyu mfanya Pacs ndanyi na mwamba wamlipveni? Kamdjazifanya. Yapvo ngamdjuzo nyontsi pia. Sha haini urongozi wawo ngudjidjuo. Wa alaikum salam. Haini urongozi wawo ngudjidjuo. Yapvo leo tsuda mba pvanu tsi ndasi sontsi pia, je sais. Eba lo wanaume kanga mwarongozo, wenda wontsi pia. Bali mi ngami parmi nu wanaume. Yapvo nda wontsi pia. Hao warongozi wangu wadjidjuwao. Kanambia nyinyi wanashe hatru. Na mrespecte wandru waume hanyu. Ba kapvatsi mahaba malahoni. Hasibabu mapesa. Mrenge mapesa mali. Ngezidjo mpatsa na aibu. Ngazi mpatsa na aibu. Wandru waume hanyu kamtsuwanika valeur. Haini mdrume usikino mdru wandzo mdru. Ulo pvala, uhafili hono wana, ufanye mdru zahahe, mdru na mwandzi ya mwandzize. Watukufu, gardez ma deuxième sujet. Ikao, e sujet inu, ça va chauffer. Ça va chauffer. Partagez le direct. Deuxième sujet, we mwanamshe hatru. Yalo hunu Marseille. Uke mwanamshe woyi, hafanya ndola za timizi nne, ha mahari. Bazi yahe mahari. Yarenge mahari, yatowe mdrume. Yalolo yarenge mahari, yatowe mdrume. Kadja paro pvitsaida. Sha wo udziro ndo wandru waume watso utunda, eba ne mdrumshe woyi. Hamana ne mdrume zabari. Wa alaikum salam Ilham. Oui, ma sœur Kala Robe. Ha? Sha garçon, wanawashe, kwatsu tunda wandru waume walola, eba ne mdrume woyi udjo yanlole. E hakana twabia hindru. E haparo lola. E harantsi mdrumshe wahe zabari. Eba nge célibataire zabari. Oui, ça arrive. E mwanamshe woyi, eba ne mwanamshe woyi ngena wana. E woyi hakana mdrume. E hamana ne mdrume wahe zabari. Ye nde yatowe mdrume. E zadjiri hindri kamtsu tunda. Sha woyi hafanya mariage za timizi nne. Ikao ze mariage nne yazifanya, haina mdrume ngodo hasibabu mahari. Yarenge mahari yende zahe. E mariage ya mwiso yayafanya pvanu, hafanya mariage ya mwiso ndaye ne mdrume wahahe, ikao kwadjazaya, ikao ngwao apvasa rizambao, e mdrume nde yakao hwende zahe, yadjivure, même pas un mois, e hasibabu hindri. Hauka yahambie mdrume wahe ka désolé, ntsuhutsaha, welewa, t'es pas mon style, ndjaka uhudjua, ndjaka uhurambwe, mwana mamba écoute. Pvala rienshi un mois, deux mois, rambulane, ngeka udjadja lolane, hamba ntsuka kutsundjipvia, vaut mieux wende zaho. E mwana mamwambia dje, nende zangu namnadje, zadjiri zadisa hindri. E mwanamme haharaya. E mwanamshe ngumfanyo pression yende zahe. Na pvale mwanamshe ze ndola yazifanya. Haina wakati yarantsi wakati upvitsa même pas ida ya 3 mois. Ngutsongololwa omwezi wadunga pvala. Basi madjulu nge katsukantsi radjifikiri ya ratunda. Halafu ola mwanamshe izo ambie mdrume hindri. Hamwambie mdrume mana namba wende zaho. Ndo ukaya mimi, je suis pas intéressée par les hommes. Subhanallah. Je suis pas intéressée par les hommes. Mi hwandza wanawashe hama ndami. Ila ndo wakati mdrume yakaudjuha yatwawe. Hamwambia mimi kandza mwanamme. Tsilolwa ndola na ndole wandru waume wende zawo hauka wanaume ukwandjipvia. Kapvatsi mdru ushindo hadja hashindi hanifanye izo mimi nandzao. Halafu mimi uhandza wanawashe. E mdrume hanambia, tu l'as, ça c'est la vérité. Haukaya ngapvo usiku nenda hazini, nadjo dahoni, tsidja tsimparisa, e mdrumshe wahangu ngo fukoni, e mwandzani wahe hakumshanani. E mdrumshe wahangu ngo fukoni, e mwandzani wahe ngo mshanani, en tout cas ndja parisa mwandzani wahe ho fukoni. She mwandzani wahe hako mshanani hakauyela. E mdrumshe wahangu hapvaya serviette hakantsi ho fukoni. À partir zinu yadja hanambia ukaya mi hwandza mwanamshe, sha mi kandza mwanamme, iyo ndo wakati mimi bo Twiramu nakauyelewa ukaya ila nde mana ntsu ila nde na naparise mzade ula ho mshanani, ça se pourrait ka waka pvala wakao hwenda Burundi. Subhanallah. Subhanallah. Mndru ngu sacrifier mdrumme, wanikiwa accès libre, yeka hasa hulola, mdjo uzaya wana, mfanye ze ladha zahanyu, mpvire Burundi heli mdjo kahandza, sauf ho dingoni mtsipvire, sha ngwambiye mdrumme yende zahe baanda humwamba kutsumtsaha, ye mdrumme kadjenda zahe, sha huka umwambiye ye secret, ne mdrumme ya décourager. O wakati mdrumme yambilwa ukaya, mi kandza wanaume, mi hwandza wanawashe hama ndami, djuha wende zaho ba ntsuhutsaha. E mdrumme wakati ila kadja sagiri, ika obligé yadjuhe, yatrawe, yende zahe. Hauka ngurambo ya ukaya ngulalo ndaye na lesbienne. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Tsiparo fanya message, c'est en 2020. Ya mwanamshe ikao nakauwana ne ze taabu zaho wanawashe, watsongo ufanya ze video za ushamfu, wotowe ziungo zahao, halafu sika udo fanya ze video comme d'habitude, namba uka wanashe wahangu, namdjirespecte, watsika udjo kubali haba ibulwa ni mwanamme, mndru ambeshe ya foto, be mafoto yangu ngatsongo publier dans les réseaux. Wa alaikum salam, sema waheri nami. Bahi wabuha wanawashe spécial, hunu Marseille, wado nibeshe clash, na message, hata message écrit, tsiparo zi publier. Harumwa réseaux ze message izo, she mwanamshe ndja mpublier, wakaoni menace, on va te montrer, c'est pas ton problème, eka ngariswao ze nguo, eka ngaripublieo, laissez-nous, parce qu'on est content. Tsirenge ze publication zila, e wanashe wala wakaoni menace, wa alaikum salam Hadji Rachid Abdallah, tsizi menace, ayi tsizi publier, wa alaikum salam Nadhwamati, wakati nazi publier, sha tsibaye ze sura hukaya sitara muhimu, wakati na publier ze message zila, za en privé. Merci beaucoup mwanama Hadji Rachid, zaho wanawashe wakaoni menace, baanda tsika udo ambia wanawashe waka mtsido pvia mafoto ya wazi, wanashe wala wa uka hunu Marseille, wanifanya message en privé, wani menace, on va te montrer, on va faire ça, ah, yo tsamfera haho, eka ngariswao ze nguo, tsirenge ze message zaho zila tsi publier Facebook en 2020, suri wanadamu pia ngwaesheleyao, tsionese ke mwanamshe ngundeyo, nguni menace baada tsambiwa wanawashe watsido tswa ze nguo, watsido fanya mafoto ya wazi, wa alaikum salam Jamal Najia. Finalement, wanipulia mdzima, baanda pvwapviri quelques semaines, e mdzima uwo ili yadja hundre namna, yantire mafoto ya wazi. Mnyezi Mungu Jabbar, hanivukisha, wakati ka mwanamshe uwo, hadoka flispiat wo yapulwa, elle est très belle, cette femme-là. Elle est venue là où que j'ai travaillé avant, parce que tsika udo pvwa wandru zenyile, harumwa salon de coiffure ya sénégalaise, ikao salon de coiffure iyo, pvwakariya yapvo, pvwaka wandru waka udo sonya, mi nde naka coiffure naka pvwa wandru zenyile, e mwanamshe uwo hadja yapvo, comme quoi Twiramu yo uka pvale ufanya hazi, hadja pvala, comme si haka hudja yadje yapvehe mapesa, e mwanamshe ula hodja yapvo, hafanya hama hadiwaza ye carte d'identité yahe. Hanu, ah, c'est toi, Thuram ? Ah, je te suis dans le réseau. Tu travailles ici ? Merci beaucoup, Karima Mbaye. Karima tsuhamba nguyesheleyo. Tu travailles ici ? Je dis oui. Ah, ok. Ah, c'est toi ? Ah, je te vis à chaque fois dans le réseau. Tsamba ndami. Ah, tu coiffes les gens ? Je dis oui, je coiffe les gens. Ah, mdjo bali mwanama, e mwanashe wangu yadja pvweze nyile. Tsamba sha maudu dimanche, si karifanya hazi. Et chez toi, tu travailles ? Tsamba oui, chez moi, je bricole un peu. Oh, mi ufanya ohangu, mudjo pvwa wandru zenyile. Ah, pvwa mdjo dja maudu dimanche. Tsamba oui, mbali mwananyu, j'avais pas l'idée que ola ngena ndrongo yazifikiri ho rohoni hahe, ili yadje yanibaibu, yantire mafoto baada ila nde groupe. Ye dimanche idja hanipara, hamba Thuram t'es où ? Merci beaucoup, Famadji. La plupart des gens ngwaesheleyao, Thuram t'es où ? Je dis, je suis chez moi. On arrive, tsamba oui, je suis là. Merci beaucoup, Bedja Hassan. Je suis là. Ribaki hanipara ngami ho ndziani, tsiroha. Ngamumono pvo yadjao, elle vient toute seule. Katsina mndru. Ha? Hantsengele ya tsabaha ye mwana, ye mwananyaho mwana sho handzo dja pvweze nyili. Non, elle a refusé, elle est en train de pleurer, halafu tsimlawa tsabaha. Sha djo ka hunipara, ne utsidjitabisho dja hunu. Ah, ntsu kandza ili utsidjo décourager hanidje. Hadja. Ukanda pvatsa bada pvale ndi pvanu nkokaya. Wakati utsika hunu, Jean Christophe. Pvale ndi pvanu nkokaya. Ah, je peux venir voir chez toi. Wakati yo maudu hau siku ndro djina. Ntsina utabiha kangu mbali yadje tsabahi. Maudu lundi ngodjo mbali lundi yadje. Ah, on peut aller chez toi, y a pas de souci. Ridungana. Merci beaucoup, Mbaba Cafénol, parce que la plupart des gens ngwaishiliyao, ridungana ne mwanamshe ola rendo hangu. Ne période de la désolé le kalima ndjo la mbaba. Tsika uyenshi dami na mzungu. Tsika na mzungu ndo rakarafiana, sha c'est normal, ukaya Komori, si mablédard, kanga si Komori, heze filmu za shizungu, raka udo ona tabiri za wazungu. Mdru dja ukahula udo ona ma vraiment mdru halala na mzungu, ha mdru ngena mzungu, no ida Farantsa ifo nihundre mzungu. Yapvo izo fikira, mimi nakanayo, hodja hunu nikane mzungu. Finalement, ye période en 2000, au début 2020, shele petite atsudja hausiu, handja ngoma uka woka tswandza na beka tsika na mdru, hau tsiparo yenshi, holeo. Tsidungana dami naye, tsibuwe nyumba, rindjia hodani. Sababu ndi mahala nkokaya. Oui, bonjour Veronica. Ah, ok. Uka wawe tsi sababu uka wa mi she, she copine wangu yo udja de temps en temps. Sha leo ngudjo dja pvanu, kala wa hazi. Ula mwanamshe, ah, ok. Ah, t'as pas Oasis là? Au congélateur? Sababu ntsina Oasis. Tsiroha, ho pvondze nende nahule ila Oasis. Horedjei tsidja tsihundru hatsuwa ze nguo, harenge shali ha. Hondjia na mwana tsuwa, roho yangu inambua. Quoi? Ça veut dire quoi ça? Mdru drague mdru, nge mdru hatsuwa ze nguo. Mdru ambia mdru ka je suis intéressé, mdru hatsuwa ze nguo. Oui, Mama Nizar. Wa alaikum salam. Sha hunidemande Oasis. Tsende tsitsaha, ho hudja tsidja tsihundru husa huchange, hupvaya shali, hukantsi. Ngodji sacrifier pour moi, ne unitire mafoto ha wazi. Katile roho yangu imenye hambapvi. Mwanamshe mwema woyi, ndja mdrague. Hana bagubeli mwanya dja pwize nyile. Wa alaikum salam maliza, sha tsuwe déjà sa tsuwa ze nguo. Ya Latwif. Shetwani pvahe ngufanyo hazi. Haibo twila rantsi cinéma. Ya utsodjidjula mna ba uwa uwo hondani ngwandzo ubege. Oui, bonjour Mbotsozi. Renga ule ulantse batani. C'est vrai, ye fikira indjiliya. Sha Mnyezi Mngu handza protéger shumbe shahe. Handza protéger shumbe shahe. Badala ila nde groupe ya lesbienne warumwa ye mdzima, wadji wanibaye hanywa, wanitire mafoto, wanibalance wakati turamu kana paro vumbwa sujet ya wanawashe watsuwa ze nguo. Wakati ila, tsitsuwa, tsibakisha na kaliso. Wakati nabaki ne kaliso, ye fikira indjiliya ukaya djuha wendo mshanani. Ho djuha nendo mshanani, tsisante flash, tchik, ba mwenje. E roho yangu inipva dje, laha mafoto nde lafanyishiha. Ha? Hodjo mshanani, e roho yangu imenye, esprit imenye hano. Mwanamshe ula hanifanya foto. Haukaya mimi, yeka mdru hanifanya foto, ba ike nde le dingo, wandru wadjo ramba kaula twila muge hawazi. Saba no. Ketsubidi ni révolte raha. Tsili tsiredjei. Wikanda dju, tsibaki dami naye. Ndjamfanya ndrongo, sha tsibaki. Saba na ntente. Nirambuka pvala ila la foto ndilo yafanya. Tsidjuha tsena, wa alaikum salam, Asi Ruel. Ngamondo mshanani tsisante le foto tsena, karudi ya répéter, tsika, watsi mune téléphone, saba donne ton téléphone. Donne-moi ton téléphone. Ah, saba nike téléphone. Tsimbwehe téléphone zamvu, tsihundru pvala, hanitire mafoto, rangu ho ndziani. Pvo yadjao, nlo hula nimlindao, hata pvo yadja pvala rahima. Hanitire foto, hata pvo renda ho ndziani. Hanitire foto, hata pvo nakaubuwa mlango wahe nyumba. Hanitire foto, hata pvo nlo ndani. Hanitire mafoto, tsidjihundru, ye roho yi, tsindjia roho mbi, alhamdulillah, ndjamuwa, tsimwambia, zabando kofa, ah, juste souvenir, tsaba latsa cinéma, tsi effacer mafoto, tsimwambia dégage. Waka uparwa mwanamshe anambiye ukaya uhundru bahati. Hauka ngari hutsahao. C'est au début 2020, ikao tsizamba harumwa réseaux sociaux. Je suis là jusqu'à maintenant. Aucune femme qui va me faire tomber. Qui va me faire tomber. Kapvwadjadja, kapvwana hudja. Hauka je suis vigilant. Alors que la fille que j'aime, c'est une fille que je suis vraiment amoureux, que je l'ai jamais touchée. Alors qu'on a 4 ans de partager des paroles et de sentiments. Zibaki ho mi ukubaliwa nimlole. Na pvo ndjaparo. Ndjaparo. Yapvo kangapvo mndru adjoka uli ufanya tiramu pour me faire tomber. Nende ya baibu petite A, petite A kakudjo shinda yadja ni mettre en piège. Na ikana ushinda ukaya, déjà, elle a une virus d'amour. J'ai déjà mis mon code dans son esprit. Par amour. Mnyezi Mungu hanivukisha. Yapvo tsikandza ndjenda. Nambe ukaya zeko ani, yeka nde ze makri za mdrumshe, izo ngizo. Bahi mwanamshe woyi, yasubuti yambiye mdrumme hahe. Mdrumme mbaba ho ani, mdrumme yamlola, hauka kadjaza nde naye. Yamwambiye ya ukaya, roha wende zaho ba ntsuhutsaha. Roha wende zaho ba kutsundjibiya. Hauka mimi ngamina besoin ya wanawashe hama ndami, subhanallah. Hadjihantsi djumwa utsorenga mahari za wandru. Hafanya ndola nne kapvatsi ya pvitsa ida. Na pvanu mdrumshe kahurantsiwa wofanya 3 mois za ida. Ili ukesule udjo hulola ado djo ukaya, yani ndjalola mdru ulo mziro. Ndjalola mdru ulo na problème. Sha woyi harantsiwa, même un mois, ngodo habaibu mdru adjina, halolwa, harenge mahari hende zahe. Harantsiwa ne wa pvili, harenge mahari hende zahe. Hadjihantsi ha business. Finalement ha avoué ya ukaya, ye kandza mwanamme, yo handza wanawashe hama ndaye. Iyo nde pvahanu mdrumme yakaudjuha yatrawe, oui, bonjour Manour Ali, ndo ukaya, yeye hazamba ukaya, mi hwandza wanawashe hama ndami, mi kandza mwanamme. Yapvo ika obligé ye mdrumme, yadjuhe yatrawe, yadjitsahe, yaonese ya ukaya non, enga mbaki nifanye, ko hahamba katsunitsaha tsibaki. Hahamba mi tsi style yahe tsibaki. Sha rangu yadja avoué ka yo handza, wahe mipira. Wa alaikum salam Nallam. Rangu ya avoué yamba yo handza wahe mipira, yapvo mi ngambaki nifanye. Vwa mi yendjitsahe ntrawe ajali, ntsidje tsibaki pvanu, tsirolwa sandeli, omwiso nadjorongwa mpira ntulwao, na pvo mimi tsi mwanamshe, Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mwanamshe hatru, riya Mnyezi Mungu, hurenge mahari mendji, ngotsongololwa na wewe hurantsiwa, kapvatsu pvira ida, hulolwa ha ndola nne, na wanaume wane, kudjapvitsa hata ida. Heni mwanamme yahulola, ngotsongo mtru même pas un mois, hende zahe na pvala ngwandzo mahari. E mwanamme wa pvili wo hamba katsuenda zahe, wo hata fidjo hamba non. Wa alaikum salam Kalim Yusuf. E mwanamme wa pvili hamba non, ntsuenda zangu, ntsuroha. Finalement hambiye mdrumme haho ya ukaya, pvo mi wende zaho ba, mimi ntsudjibiwa, mi hwandza wanawashe hama ndami, ewa, hukahandze mahari, hurenge mahari, même pas 2 mois, ngwambe mwanamme kutsumwandza, baada hurenge mahari, hwambiye mdrumme haho ya ukaya, mi hwandza wanawashe hama ndami. Oui, Mama Marie Yusuf, longue vie à toi, mama chérie. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, zaho wanashe hatru watsoelewa, wa ubinadamu, watsoelewa, wa usilamu, wabaki harumwa plaisir fantôme ya mipira, na hudunga wanawashe hama ndawo, mdru yatsawe yambe mdrumme yende zahe, ba ngudjibiwa na mwanamshe hama ndaye, ye style yahe tsi wandru waume, na pvala hadjihantsi yadololwa, yorenga mali, subhanallah. Hadjihantsi yadololwa, yorenga mahari, yohundre mahari yende zahe, yadungwa wandru waume wende zahe. Nuru Nuri, oui, bonjour. Yadungwa wandru waume wende zahe. Mwanamshe oyi hazifanya, hosoma wanaume watimizi wararu ikao wamlola, ye wane ndoyi, hambiye mwanamme wa pvili ya ukaya, utsibakiya pvwa hale, ba emana namba wende zaho, mimi hwandza wanawashe hama ndami, sha mi kandza mwanamme. E baada ngwandzo wanawashe hama ndawe, ye ngorengo udje ulolwa, ubilisi mwanamme, yadje yahunike mahari, wallahi na Mnyezi Mungu ziya. Baki wo lesbienne waho, no wanawashe hama ndawe, urentsi batani, beka ndo handza ubilisi, kamkaradhi, kamkaradhi mwado tunda ndo mwalolao. Mwanamme udjo ka dalili mwanamshe nadjuwe pvanu woyi mana yarantsiwa hindri. Ye mana woyi yarantsiwa hindri. Mwanamshe udjo ka ulola ndo tunda, ye mana mwanamme woyi yarantsiwa hindri. Oui, mwanama Irfad Hamadji, c'est ça. Mnyezi Mungu naripvwene shari ya Latwif. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Ngapvo wanawashe wendji waziya hunu wakaudonipa bonjour, kwatsunipa bonjour. Hauka ngwafanyao batani na mbihambi za ushamfu. Pvo rizamba ukatsudjibiwa. Watukufu, ze sujet razamba pvanu ili owandjia nyumeni waishiye, sujet ikao ya mwando, ya mwanamshe, yaka Mayotte, yaza mwana mdzima, yadja hunu Farantsa. Baanda yadja hunu Farantsa hadja hadjuwa mwanamme. E mwanamme yamdjuwa, wo tsi mdji mdzima, sha hamlola wafanya ukumbi hunu Marseille. Badala wafanya ukumbi, haenshi nene mdrumme wahe baanda ukumbi uhisa, waza mwana wa mwando, e mwanamshe hambie mwanamme ukaya désolé kutsu déclarer mwana. Mwanamme hastahamili. Waza mwana wa pvili, e mwanamme hakandza déclarer mwana baada katsina kartasi, e mwanamshe haharamba no, ngamumdéclarer wami. Waza mwana wa raru, wisa Lizaheri Msoma, e mwanamshe haharaya hamba kutsu déclarer ye mwana wa raru. E mwanamme badala yakaubidi yadjuhe yatrawe, yaone ya ukaya, weyi tsi mdrumshe, hauka mdrumshe, namfanya ukumbi, namwandza, namwandziza, namtukuza, ikaubidi yaone kamili mbaba ho wana, yanifanye mba situation. Hadja haproposer mdrumme wahahe, wafanye pacs yamlipve. Ye mdrumme kadjaona ya ukaya, ye nguono wana, yaharaya. Leo ngudjo yaniproposer pacs. Est-ce que harumwa e pacs ngudjo nikelentsiza? E ngudjo antse pacs ipvire ndro? Ula mwanamme baanda ye kaliboshi ye sinema hakubali ila idée yahe pacs. Hamwambia ngamwandzo 6000 euros, na pvala wakana mtsango wa 8000 euros wakawirenga ze ntsu zila, ika obligatoire yaproposer mdrumme wahahe. E mdrumme harenge 6000 hamnika, ye 2000 yabaki wanyisa ni mdru harenge 1000 euros, yapve mwanamshe hahundru 7000, pvwadzima ne 6000 euros yahe pacs. Badala wafanye pacs, ola mwanamshe hafanya. Ye pacs hufanyishiha, e mwanamme hende hata djani kwa récépissé, ola mwanamshe hende hamenye ila pacs, subhanallah. Ola mwanamshe hamenye ila pacs, na ola mbaba ho wana hahe, kadjambulia déclarer wana, kadjambulia harumwa wana wararu kadja déclarer, hamproposer ya pacs, e mwanamme hatowe mapesa hamnika, ye pacs ifanyishiha, hanikwa récépissé, hasiya pvo hende hamenye récépissé. Est-ce que wo binadamu bwana sho hangu? Wo binadamu bwana sho hangu? Mbali ya uzulifu, mbali ya ndrabo, nganyi hunu manga, kamtsueshelea ubinadamu, ngamdiwazo ke dunia inu yahatru asitsi, sontsi pia ngaridjo hufa. Sontsi pia ngaridjo hufa bwana sho hangu. Arrêtez-vous un peu. Ça fait honte. Pvanu pvaha mdrumme ikao mdru udjo amba we mdrumme wa pewu. Sha mdrumme uhandzo. Uhandzizo, uwo mdru kamrantsi, ngapvo taabu za wandru waume na nganyi na bêtise. Owundji wa wandru waume ngasi makaliboshi, ngasi wa pewu, sha eka mdru ahundru mdrumme uhandzo. Weyi ha résister pendant wana wararu ya hufanya ukumbi, mdru hufanya ukumbi. Watsu msikiniya ya hundra kartasi harumwa wana hahe. Finalement ngodjo mu arnaquer. Watukufu, ze sujet ndizo zo mbili. Dazini ni mwanamshe, ya pvili ndi mwanamshe yalolwa, même pas 2 mois ikao halolwa ndola nne, ye kafanya même pas 2 mois de non-romahe. Finalement, e ndola ya nne nde yakao avouer yambie mdrumme ukaya roha wende zaho. E mdrumme haharaya, yabwe hanyo yambie mdrumme ya ukaya, utsibaki udjitabisha ba we tsi style yahangu, mi hwandza wanawashe hama ndami. Yapvo wewe ye goût ntsu i Paris, roha wende zaho. À partir de ce moment-là, ika obligatoire mdrumme yadjuhe yatrawe, raha ile mdrumshe ha avouer. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Vous les kaliboshi. J'ai jamais caché mes numéros. Je donne toujours mes numéros. Hari mwanadamu andunga, wapare, waonese ze rayi zahawo. Nitsange fikira, rogo hama nda zinu zife. Sha e problème yahanyu, les kaliboshi, vous prendre mon numéro, ngamtsongo unipara par les appels inconnus, comme si vous me faites peur. Quand je réponds, kamtsu subuti mwarongowa. Yewe mdru wanipara ha appel inconnu. Enga we mhara urongowa urede na uhutsatsa ze numéro. Ye mimi nrongowa pvanu ntsi mhara. Ngamtowa numéro yahangu ntsi mhara. Wa alaikum salam amushik. Sha ngamnipara au 4 heures du matin, tsidjusa kamtsurongowa. Assalamu alaikum, maman. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam alaikum. Ouais, ouais. Bon, maman, elle a appelé. Il y a encore maman Yassine Mfaume hapara. Sa rirenge ya maman Marie. Yapvo narende haraka, ukanyo waili nde mko participer pvanu. Mashallah. Ngarushiliyao, maman. D'accord, ngamdjo haraka mdo kana baraka. Ewa. Kati inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mwenyezi Mungu na hifadhi ya riponi za ajali ba. Zinu wakati nyangu ngasi hunga na mbao Komori, zinu wakati zirana, inga zisa, oje, maiki. Alaikum salam, masoma na bahati. Wandasi watinde songo zituma. mwanamme we mdru ukana baraka afanya naye, mdrumshe wa mlola wazana naye, hara udéclarer wana wazandanya, haraya za kababili ya hara, kadari ya haraya, yapvo mdru djo ndziani hendzahe. Haukana mbapvanu hata ibazi wamba katsandza azale. Sha udhulumu wana wamba utsi wa déclarer, kedja kaubidi yabaki mdru ukana baraka, ikaubidi yatakile roho yahe. Yalise na djamme na shado kana djamfanyisa taji, ukana mnike 6000 euros, kuli asubuti mdrumshe ya mlola. Yambe unike 6000 euros, nani nafanye, baki na mi na wena, alaikum salam, mama Neli ya mfaume. Ye mwanamme hafanya naye sha Mngu na mhafadhwi, nyadjeli kabu hahuku, Mwenyezi Mungu akamwambia ahuke, babu yonda mdrumshe kwa jina mlolesha. Enyi wandru washe, enyi wana, wandru mlo wasi juvanu, henye dunia hisa, ye dunia hisa kamsura Mwenyezi Mungu, na jua na zuri wa duniani. Henye, she mwanamme wona tije tomanya. Mwanamme na jodi yarenge avocat, ya, mwanasija yafanye ADN, ya reconnaître wana hahe. Yatire kana katsina papier, na kana mfungwa. Alaikum salam, Afia. Ujo ujo urenga avocat, bo turamu, warumrishi leo yapvo, yarenge avocat, yende ya demande yafanye ADN, yakana wana hangu kizaya, hara miku wana hangu, ujo déclare wanaye, yo katsina wala hunu. Baisha kana kwa mka papier, sho wana ngo. Mets le j'aime et le cœur. Au kabo yo kwa mswele bila zao. Mswele kwa kuna, iza mwanamshe woyi. Na mwanamshe woyi, woyi hali hitima na badiri. Woyi hali hitima na badiri, Mwenyezi Mungu akaumbenu waleo, haukana harenge mahali za wandru, wandru hata, afiuka bala nge harumwa siri, Mwenyezi Mungu amtasi, aro siri, ile wenye Mwenyezi Mungu ambenuwa, ya haparwa na aibu, hali hitima na badiri, sha kwa mdru ujo na mida duniani, hauka hadhulumu, ngu hadhulumu, hadhulumu, yo riba, na keni hazi yahe, ya dangarwa na washe, sha ngu dhulumu wanaume, sha Mwenyezi Mungu ujo mdiva hunduni na akhira, kapvatsi tabu. Swendjeza tsena, ba wandru ngwazo waka. Mashallah, mama. Mashallah, mashallah. Mashallah. Wapva ngariparao mama Yasini Mfaume, haukaya hapara pvanu, ngarimparao sisi, Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, mdodjuwa bwana shangu kami umwandzani, sujet yahanyu yo hidjari yamba, yo karidja yamba ukaya ngarimankioni respect, sha pvo mi rimwambiani ze kweli, haukaya ye wandzo mdru wo mdru kamrende nayi, mdru natrawe, hosomwale kariboshi. Sha ye wandzo mdru wo mdru mwandza hamwandziza. Sha, assalamu alaikum, mama Yasin. Au bata utrompe. Ewa. Sha bata utrompe numéro. Ah, baada fixe, ntso passe kandaye, wewe. Ah, mais, de mwananyaho Ibrahim Tawil. Oh, ah, merci beaucoup, mwanama Ibrahim Tawil. Ngarushiliao mtukufu. Ah, bala tsikaza ni participer mbapvi harumwa mpango ulo ya wapvasa. Ngarushiliao. Wahe mdrume ya lole mdrumshe yahe, ya subuliya ya déclarer mwana. Ah, ani mimi dabana he, alaikum salam, Fatima Ahmada. Ngamlaumu mwanamme woyi. Ewa. Parce que, pvanu sisi wanaume, rangu tsena karitsina papier, la mdrume nda mtru kumbi, apvo hamwandze ze nyandzo za handza mdrumshe. Bien sûr. Halafu idje ya feti yo kana leo hazaya mwana wa mwando. Hamba katsumdéclarer. Yapvo ilazimu omwe yadjuwe sha tsonga tsandza déclarer mwana, parce que yo kweli yo mkiniho kana, idjo kiriye mdéclarer, yambwa kana, yala maesha yahahe yaredjeyi dingoni. Sha ndizo, sha ndizo, izo ndizo mwanamshe yamwambia. Voilà. Parce que pvanu ngasi harumwa ntsi ya pewu. Sha leo nambwa kana pvo na favoriser wa mwana. Apvo wa pvili nde wahangu. Mathalani. Haukana pvanu pvangu mimi, mi pvanu mi ntsi foto. Eza pvili, nakahandza ni participer tsena upande wahe hadisi. Oui, bonjour. Ilazimu ritunde. Mama Fatima Ahmada. Mdrume woyi, wo yakaya pvo. Est-ce que ze ndrongo zika upvira entre yahahe ne mdrumshe? Haukana pvanu ngasi shangayi baya pvanu leo mkini haye mwanamme, kadja kana papier sha hakana mba mhono hazi yakaufanya mathalani. Est-ce que mhono hazi yakaufanya? Ye mdrumshe woyi hakauziona? Oui, hakauziona, oui, hakauziona. Mara ngubu mwanama Ibrahim Tawil. Une minute, mwanama mtukufu. Mwanama mtukufu. Hakauziona. Izo ngamina uhakikifu. Sha baike, par exemple. Baike. Olewa, hauka pvanu ngapvo wanawashe kao baada ngwa, wo ulipvwa la kafu, wandru wa mahao kwadje mapesa la kafu, wo handze sha wandru wa mahao, par exemple. Yoyo udja ukiri. Sha ye mdru yafanya ukumbi yamnika. Haukaya ukumbi, kupe ani, nipve nihupve. Mwende hata mzayi wana. Na ike ndo amba ye pvanu hakaumwangalia, baike hakaumba mbapvi titi, omshahara wa. Sha yeke djamba yatsi mbulia déclarer wanahe. Ngarambe hoda tapo ya, oui, vas-y, continue. Mimi ni otwira muni namba ukana pvanu, ze ndrongo zizo zontsi pia nge lazimu wandru wazidjuwe, parce que, ikayi idjo kana, leo mdrume yaza mwana wa mwando, yatsubuliwa déclarer mwana. Yaridi yaza wa pvili, yatsubuliwa déclarer mwana. Yapvo kasi unandedje wewe déjà. C'est ça. C'est ça. Tapili ye utsahe mdru adjine umlole. Hata mwana wa raru. Yaridi ya muhadaye, ukana yafanye pacte ye naye. Yende yarenge mapesa tsena yamnike. Ili yafanye pacte ye naye. Yapvo mimi bo Twiramu upande wahangu. Je suis d'accord avec toi. Mimi upande wahangu bo Twiramu, apvo ze ndrongo zinu, eka ngapvo wandru wadjo ka humlaumu, Sha wadjo nilaumu sha mi ndjo enda harumwa sirikali. Parce que kena ukiri leo wanashe hatru, wanashe hatru, ritsodja riwaledjeze zeni zo, izo wandzao, ba izo ndizo waono aula, pvatsu sisi rike hunu rudo sisi haze muo, rangamia, parce que yapvo ye hangamia maesha hatru. Bien sûr. Haukana, ele mpasumo ya lituma, yadjaka humtolo kumbi. Yaridi mpasumo iyo yadjoka urenga ye 6000 euros iyo, ende yanike mndru wa djine, ya reconnaisse mwana afanye pacs. Ya hundre ba situation, yaridi yarenge yamnike yatsanganye no wana, yapvo wamono kana ze ndrongo izo yo, ilazimu yende harumwa. Yo de mana namba ukaya, mndru pvanu ngapvo wandru waume masuzi bo Ibrahima, ngapvo wanaume wandru wazade. Ouais, c'est ça. Halafu mimi, upande wahe, sujet ya pvili, yahe mzade woyi yalo lesbienne. Pvanu ze ndrongo zinu, ilazimu wandru washinde wahundre solution ya mndru djoyi. Parce que wandru dja wanu, tsu harina ke wa mwando, harina ke wa pvili, harina ke wa raru, déjà leo wane. Yapvo, ye mimi, Ibrahima, maudu ngamdjoka udjuwe mndru wola namnadje. Parce que ritsishanga, parce que apvaha mimi ohatru wa mahame, na mwendo nalole mwanamshe Mbadjini. Ola mwanamshe nando namlole Mbadjini, ntsi hata mba mndru nimdjuwao mdjini hula ndjoka umrenseigner. Ashe tunda, ngodjo wadjuwa kahuwatsaha. Mathalani, par exemple, amambo exemple. Wewe. Parce que pvanu ritsiduwa zo kana apvaha, harumwa internet, nge kiro tsikaliyo, tsi udjuwa mwanamshe ulo Marseille, ritsulala pvala hata rende rilola. Ye mndru namdjuwa harumwa internet, mathalani, mndru ngamdjoka umtunda namnadje. Pvuyamba kana mimi hala kadha. Yapvo izo nakaza nambe hindri. Wandru dja wanu, nge lazimu ridjo hundra solution kana wandru wado wadjuwa. Maudu yasidjona sa mndru wa djine. Sha ngedjo kana udziro, kana mdjo kana tsira mwe kudo, kudja paro afishe mndru yapvo. Sha, wandru wanu ngaritsuko wadjuwa dje maudu. Mimi yo de le question lahangu nakahandza ni poser usoni mwe sujet ya pvili. Marahaba. Marahaba mendji. Merci beaucoup, mtukufu. Mimi ngamdjo hamba hayini mwanadamu wako unika ze tabu zahao, ziwahundrao, tsidja tsizamba, hautsaha solution. Yo wandzo, nedi yaone DJ Sai, haona yaone wandru wadjina ika ngwandzo wandru wado vumbulwa. Ba mudjo uparisa mndru amba ukaya, bo tula vumba mwamba tsina uvumbuwa kandami. Jamais. Ngamdjo hamba zendo nayi, ha sitara, zi change. Ha Mnyezi Mungu. Assalamu alaikum. Reprendre. Assalamu alaikum. Yasini pare. Oui, mama Yasini. Aruhishiliya mtukufu. Ah, mi tsodo hamba ka kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mnyezi Mungu ngudjo ristiri, yastiri no wana, yasitiri si rabaki kamgwa pvendze. Amin. Mwandzo nambe le suala la handani randzi lahe mzade uwo ambwalo lwandula ne Farantsa hadja amba pvala yo tsi nde jari yahe sha yo handza wanawashe. E pourquoi yatso urengo wanawashe wamlola? Uyamba waundru wahe adjo rengo wanawashe wamlole. Oui, ya bonjour, ole wo, Fatima ye mahari yarenga yaho wandru ume wane yawo. Bonjour, mama Fatima Ahmad. Riba, yo riba, yadjo ibali hata usoni mwa Mungu, parce que haono wandru waume kadja warenga par amour, hau ya warenga kangwa na sentiment, hau ngwatsahao, sha harenge hari mahari. Warenge ze hosoni zahao, ngwahuzao. Parce que yapvo nguhuzo. Yapvo nguhuzo, yapvo yarenge, yaresho wandru washe. Halafu rikandza rimwambiye, parce que wo tsi mdrumshe karina kahamba ngarirongozo wandru washe hama ndasi. Non, non. Ngarirongozo makaliboshi hama ndawo. Alaikum salam, haswa nde mzade uwo. Ngarimwambiya ukana wandru waume wao, na pveheze mahari zahao, haswa ndo iya lola, même pas tsufanya mizi mili. Hau yatsufanya mizi miraru. Na pveshe bwana wo ye mahari yahe, pvahe yabali ende yatsahe udjo umwandza. Pvahe yaone mwanamshe uwo yalonde naye, yado mnike ze mahari, yabe uho wanaume hatru, no wadjomba hatru, no wana hatru, yende iwa sidjini, parce que yapvo nguwa sidjini. Hakika. Leo mdrume hamba halolwa pvaha inu hatolwe ntswa pvili, hau muzwa pvili. Apvo mdru dja masi na ndjo shangaya, ola haroha haba. Wow. Nesha mdru amba ngumlolo, ndo amba sheta, wamba halolwa hata kadjafanya mwizi. Hakika. Wombe seka na mbwa mtao, ne tawe, na pvale ulo ne problème nde mzade uwo. Yapvo na be uho wandru waume hatru. Ya be uho wanaume hatru. Ya be uho wana hatru. Ya kentsi ya rengo wanawashe yado hendeleya. Sha ya wabe uhe na pveshe mwanamme wo ye mahari yahe ba yapvo kadjala haki. Yapvo hali zina. Ya umahari ya haramu, yakaya halali, sha hayamini, hayafanya ya haramu, parce que tsuwo havoile secret, hambiye mdrume wahe ukana, mi ntsuhutsaha, ba pvanu mi utsaha wanawashe. Yapvo ye mahari, yapvo hasa hamini. Yapvo normal, mabidi yatso irengesa yo yamnike, eka haka mdrumshe. Sha pvo katsi mdrumshe, yo hayawani. Nari mwendzi. Ye hadisi yahe mwanamme, ntsina udjuwa nambe mwanamme hangu hau baba hainu wanadamu wasa waroheze ankili. Hakika. Mwanamme wo harohe ankili. Tsena vraiment Mnyezi Mungu namredjeze ankili yahe, iko zoloni. Sha harohe ankili ye mdzadze tsena hamdomine hamtowe ankili. Sha tsi nde heliyo. Mwanamshe hama ndasi wamba we mdru mdzadze. Wazawana. Na la shetwani ustahafiru, wishele Mnyezi Mungu nda yo nde mana, rarende hatsi hindru harumwa entsi inu, wishele mdru mmaho, mbaba ho wanaho, mdru mmaho, yahonisa udjisa, yahupveha lasali, basi kadja hupveha lasali. Sha mfungiwa, huzawana ndawo naye. Watsumnike wa handa, watsumnike wa pvili, watsumnike wa raru, yawe mdru mme uwo, rambo kaye mdru mme, yalona ze mbili hundra ndraru, ye mwenye uvuro mdru. Sha tsi mwenye hudunge djo tsena. Uyazo wana ye damu yahe yatsumnika, yambiye mmanipile, bahari mdzadze haono mtsango, kutoka ukadjala hene roho hahe. Yambe ukana, haya wana fanye taxi 6000 euros. Bo mwanamshe uhundru madhambi, tsena vraiment 6000 euros yo ngedjo kuna uhindra mana, kuna uhundra mana. Kuna uhundra mana 6000 euros, ba huvunze mdru mmaho mmo. Kuna uhundra mana, redjeze mdru mmaho 6000 euros, yabaliye, nde yatsahe dani haho, hau mwanashe wahe, yamlekeze maesha haho. Mbe uhe 90 euros yahe mwana. Bari fikiri ka pvanu harumwa imeni ya ila, nyi wazade wa Farantsa mdja ankili. Niko wana wanu. Bahi nganambiyo bwana uwo. Nadjuhe, yasitsahe taxi we yayanwile. Parce que ye 10 euros yadjo humnika ne 500 euros, yo ketsi djumwa mdru mmahe. Hakika. Pvanu ye mwenye ufanya bashe mahamili, yastahamili. Pvanu sontsi piya rika wanayi. Riwono unayi na tabu, sha hadjo stahamili, hata mdru mmahe yahundre, bashe nde ya 2 ans au 3 ans, wafanye amiable. Ye mdru mme yadjuwa udjuwa urenouvellewa, pvahe yaredjeze ye batani yahe iyo, omwe saila halekeza ye mdru mmahe, omwe ngudjo shinda yende yafanye mbahazi. Sha ye mdru mshe uwo. Na kerazi, uyatso mniko wana, izo sa zipviri. Sha nende, ke wa mwiso raha kadjafanya 4 ans, ngena droit yende ya demande, wavuka yafanye mwana, eke mwana safanya 5 ans, yapvo kana udjuwa urécupérer mwana. Bahi yawe mwana mme uwo, na nale shetwani, yende. Hau yende yambiye mwanamshe ka 6000 euros nahunika, ngamwendo ho sirikalini, parce que huna arnaque. Parce que yapvo kadja mwona kaye mbaba ho wana, pvahe woyi tsi mdzadze ho wana, she mwanamshe hadjihantsi, ka yapvo yalona ye Burundi yahe, yapvo kapvatsi djumwa iyo, kapvatsi lahuwa na zo hudja sha yo ndiyo uyo, mumfanyio ka inu, kuna huiwona pvahanu. Mwana mma hangu, mdjomba hangu, dani hangu, mwanashe wangu, ntsudjuwa we mdru hindri. Na la shetwani ubuhe matso, nane kawantsize, ukalantsize mdru mshe uwo, nane mahumbu ngudjo yarenga yahuze, parce que wo katsutsaha sha ngwandzo mali. Wandzo mapesa. Bahi na la shetwani ubuhe matso, ende amwambiye yahunike mwana haho, kakatsuhunika mwana mdzima bashe nde mtiti, na urandze 6000 euros yahe, wasalim taslima. Hau ketsi yapvo udofanye djwe, baba mapvaho hata pvaho nga ukupvabu. Mdru waza wana wararu, hakika nge coupable. Ano, swamahani babo mwana mma hangu, mdru mma hangu sha kutsi mwema eroho. Ebu waona, hata tuhambia hale ufanye paki. Ndapvo yaone mapesa. Yapvo pvaho kudja ankili, wamba no, sha ngoridi urenge 6000 euros umnike, ye 2000 euros yabaki ridi mwanyisa. Ano, wo ndese harumwa hayeshe, kapvatsi harumwa hunu katsi ndaye, bahi yapvo na kentsi, yanale shetwani, yangale mdru mmahe, yamrende hindru, pvahe yadjuwa uka hindru, be mapesa yao piya kana uya huramana. Wasalim taslima. Haya, mama Yasini. Marahaba mendji, mama Yasini Mfaume. Watukufu, ngarendao ne appel ya ripara pvanu pvasa, ili rende na urenga eya mwiso, wakati kao, ngarelewao sontsi piya ya ukaya, ezifanyishihao nezirendeshehao, ridjo handza zichange, hauka si wandru ikao ralawa harumwa taabu, radja hunu manga, radja djeri tsahe ha sontsi piya, kapvatsi yadja manga, yadja tajiri, sha ridja, haudja djeri tsahe. Salamu alaikum. Alaikum salam. Baba Kafenol. Oui, mbaba. Awu, tsi urambwa ngari ushiliyao mtukufu. Ewa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu. Ntsoka ndzandre nge mbaba, o mpango wa djabo na leo. Ni nambe sujet ya mwando yahe mdrumme kaundru ya lola. Mwishiyo? Oui, amwishiyo. Ye mdrumme kaundru ya lola yazo wana raru, halafu yarudi yandza fanyilwa Wendji, lude ndini. Yandzo yafanya Pacs, mdrumshe. Pacs tsena. Yatsumnika. Na pvo wafanya ukumbi. Na pvo wafanya ukumbi. Pvanu ala hakika bo, shiramu pvanu wetu na ihisa. Wanadamu kwatsu fikiri, kwatsu loleya, eka tsi mapesa. Wadwazo ka pvanu mapesa yanu yo uhisa. Mapesa shintsi hindru sha keru binadamu. Sha izo nandzo nambe, pvanu, e masumbwa madzi samahani, le kalima de mwanamme. Haukaya mwanamme waza mwana wa handani, watsu mdéclarer, no kutsina situation, wadja waza wa pvili, halafu amba kutsu mdéclarer, ike uketsi yapvo, pvanu ngasi harimwa ntsi ya droit quand même. Mwanelewa? Oui. Ngasi harimwa ntsi ya droit. Awa signale, mets le cœur, s'il vous plaît. Ni pvahanu tsiba ngofanyo hazi, ni pvahanu djo henda uremo mlango urenge mavuka, ngwadjo hudeliye haki yaho. Leo mwanadamu hama ndo weya kentsa pvwa yaze mwana wa raru amba katsu mdéclarer. Idjo ngo tsilifanye Pacs, ahi mdrumme ahe ya mtolo kumbi ya towa mahari. Ahi wetsi mdrumme. Wanelewa? Oui. Narisamehe ka ngwisho message selo sumbwa madzi, ilo sumbwa madzi. Ngwisho message nge pvanu, nguridungu. Na pvo, na nsamehe kasa mbele kalima belo sumbwa madzi, zo kazirendwa. Oui, pvanu kuna unese ubinadamu hahe. Pvanu, wanawashe wo wendji harimwa eduna kamili. Amba ulola hata udjonde wa mwafaka nawe. Halafu le uze wana wa handani, kudja mdéclarer ze wa pvili, kudja mdéclarer ze wa raru. Yapvo kuna tsirendi, bo mwanadamu. Kotoroka vuka wari mwa mlango kongo djoni kwa ya kiha. Ibe nga tsinda kwa katsi Komori. Ngono, wani katsi Komori, katsi shaka si Farantsa quand même ze ndini pia ngizo, ze droit pia ngizo. Uri uno mwanadamu, ya tsungu ufanya hazi, nge pandisha wandru ufanya hazi. Heisimu hahuni kwa séjour kadhalika kwa za mwana ulo Mfarantsa ulo pvanu. Oui. Ani, vraiment, hakika ngona rasi bantsu djaba no, si, wanadamu, relo bantsu djaba ngari, bantsu wa haraza barindini. Hakika. Bali bantsu kana soba hiziwa. Kama ndo le ya kia, mwanadamu. Sha hakika mgwe, ntsu djana nde, woye wana, ndo wari mahitima, ntsu djana nde wana wanadamu indi, ani, zindrongo zilo, zibira bantsu djaba. Abigede swale, mbapvi na kanze ningi zabo kaya, na kera ze mwanamme wo kange pvanu ngurishiliyo. Ya djuhare me milango, baba nge we mavuka, wadjo humdeliya, wana hayo. Bade ka wanatsi wa hahe. Uchi isuke wanatsi wa hahe, chika waye beko adeni fanyiwa. Ngena dura ngudjo nike haki ya hahe. Wanelewa? Ewa. Nane mwanamshe wu hadjora mahindini. Apvo nge pvanu, wandzini wesa waliwo ko wanawashe, apvo wesa waliwo ko wanawashe warani ko wanaume hakuu. Wafanywa maladresse. Wakati mwanamshe ngu pvaze droit za hasa, bado zanu wafanyao. Apvo nge na rento uyi, rewasi wanaume, rewasi wanawashe, ba nga haki ngenda, nga fanywa nayi. Redweshele, yo kabla la Komori, ngatuko uredjeyi. Ha? Ama sali mdale dabu ya saba, hamba maskini mwanamme, wala ure dariki iyo. Bali mwana, yani, banu maitishi ni tsihindru, mwana ni ngono. Hakika. Krizi, mrasa krizi yabo. Heze mali ya towa, heze mvu ya zira, towa gude mwanamshe. Akaba binadamu. Ani, ngamdjo usamihi ba, ngamrongoa hosi, unamba zinu ngunga zidisa ndo ndo ndo, za kuso wanaume zinu ngwarendwao, nano wanaume numéro yabo mwidjuwao, nyi mwidjuwao. Warendwao, waro zinu ngozini. Narishanje mbapvi, narishanje mbapvi binadamu, hili swala ya mwana. 48, 45, 19, 33. Ya pvili. Voilà. Suala ya pvili, baina yahe mwanamshe yamba na ulolwa yetoye, yeleke mahari. Kayo karitsu fikiri aloleyo. Keba le mwanamshe ola lonso za barindini. Pvanu mbeseye ntsudjuwa ta mndru ngudjo kozambaje. Ukaya mwanamshe yalolwa. Yarenga mahari. Pvatsupvira yida yamba aridi yalolwa tsena. Yapvo ze ndo, ani, ngutsoka za ndo, ngutsoka za taraja, udjumwa taraja, ngutsoka za mazambi, udjumwa mazambi. Mimi mi tsi fundi, sha tsi hambilwa ni mafundi. Ukaya yapvo ngutsola haramu na, ani ngutsola mazambi na mazambi pvo dju yapvo. Ukaya handani, alolwa, harantsi ida kedja pvira, tsu hada lolwa, harenge mahari, hada lolwa, harenge mahari. Ipvanu ngari, Irlanda pvi ngari nonda. Ipvanu wanadamu warimo wazinu hitima, mwanamshe ya, amba mwanamshe amba Mkomori, yazalwa Isilamu, yadjuhadje manga, yadjuhambe ngudungu ani, mipira. Mwanamshe na mwanamshe. Ono. Wanu kwa rantse duna weshele ahira. Ye wanashe hatru. Merci mwandzi wa mwandzao. Ye wandru washe hatru, yewe. Apvo nge, namkera zi nidjoka ngundru lola apvaha si wanaume djoka hondro mwanamshe ngu mlolo apvaha. Oshiyo. Ngarishiyao. O wanawashe waka wapvaha wende ndola ndraru nne. Kayira pvaha rido tunda redjuwa, nge mndru yenda ye, yamba ngutoshe mfungo isho, samba tsobe za luluma mba ngwendo. Haukaya yo ketsi nyangu, pvanu mndru amba mwanamshe halolwa ndola mbili. Halafu, zika bahi mndru adja mwa, shahwenya wakati nda, mndru atsongolole ntswarare ntsuhani ha, ana rido tunda redjuwa, ndepvo tsuna djanda niko wanaume amandasi, rido tunda redjuwa malaho, tunda redjuwa. Wanawashe mndru nde yalole, bezo zangu harimwa Kur'ani, mndru natunde yadjuwe. Nge mndru nde yalole. Sha ngasina ndzaha kuyu, ngasina nyora, ngasina bezela wahamba, ngasina ani, ye mndru ngudjuho haku, mwenelewa? Ndo ne mndru ngutosa roha yende sha katsutunda adjuwe, ili ya ngendo pvanu ndzo yende. Marahaba mendji, baba Kafi. Wala nde baba nakandze nendjeze yapvo. Merci beaucoup, mtukufu. Wa alaikum salam. Mashallah. Ewa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Arushiliya wa mdzadze baraka. Odjundru rangu daho. Mdjundru vyenu. Ok, ngarushiliya. Napata nanga mrongo vavo hapare he mwana mahatru, mwana hatru, mwana mkasudo hela aliyo. Hata kwa mawa mitsiza, yanga minu wana ashe, minu wana ome, minu wana mahangu. Wako kasina djohandza hungwa nyingi. She yangu nadjo, pita yangu nadjo, towa vavo, wana vano, wangu vambe lazima mwende yashitaki. Wami wangu ya mashtaka iyo, wami, tsatsu msaidia, mwende yashitaki, mwende karigo ncheri lo nyo inu, ambe nchi ya peu, yehenda hamshitaki vavo, ze mali mbo ya zirenga talewo, ngoja ya zilive, iyo tsi nyangu, na wanu, na damu mbudu, mkati yo mlajo kanda yafiye, oke mana mi nzambao, mimi zinipara, na vo heli zanipara mimi, ne mdrume hangu akamara tsika hunu, tsende tsifanya taxi, wami wenye, mesa ne mdrume hangu, djakandza mdru wa djina. Alaikum salam, tadjina. Mdrume hangu yadje, tadjaki, avo tsidja hunu, omweza na fanya taxi, tsaka na nzamba bale lazimu ni déposer la cave, tsaka na jua tisile, mdrume hangu kama kaja kufanya hazi. Avo tsifanya zenze hata mdrume hangu awaswili, mira ya waswili, ntsanu nzenze mdrume hangu ndo papier, mana zamba banu mwanadamu, mdru ya unale kwa kaune nyingi. Tsipvihela taxi lela, kafu la kafu, waka msezi sarangu ile mezi na tube ya taxi la, ule atale, unga mihakama dene la kafu. Avo kodja mbavo. Muhimu wangu, nja kutsa, mali kande mdrume hangu ndo papier yenshi, muhimu wangu. Songo ishe na rie. Nge nunga la kafu yo, yo tshigula yangu. Shena ko benza, hedi, mana nzo zamba, mkaji wani mrenda, mana mrenda, mstahamilifu, nguna mbe subira, ya mbe imani. Nihika ngudjo shinga, yatsawe, yatembe mshe mdru wa djina, sha yatunde. Atsitsona ba unu mdrumshe ngode yadjibutse no. Na tunde adjambe, est-ce que unu mdrumshe shina stahamiliye? Mana ye mwanamshe uhela lo vavo, utsi mdru umtsaho, she ngutsaho mali. Uwo ngutsaho mali. Ona ma, uwo kasoma ngutsaho mali kasumtsaha. Na vale mali ya malimbi. Nuka maka ibana nuka bureni. Lewa, usikeza hangu, tsene tsenya taxi le mois de juillet 2022, sababu de mdrume hangu awaswili vanu. Lija taxi le ndje beha la kafu, tsidja vo mana fanya zenze hata mdrume hangu apviri mumu hata Mwenyezi Mungu hamwaswilisha. Tsidja tsikana ze démarche mdrume hangu ndo papier, mana tsuka obligatoire ndo papier, tsidja baki bahi bahi. Tsidja tsengela taxi tsi déposer la kafu, no tsende tsika usezesi, arindi bira ngu mois de juillet, ta, mois de mars, mdrume hangu awaswili vanu. Sha mi yangu tsitsambe yo mapitsi. Ave tsela vo zengo tsisa, wanadamu pia tsisa kula mngena imani ya hayi. Mana mi muhimu hangu, de mdrume hangu rienshi. Tsiza wana vanu. Amu nuambe tsiza wana vanu. Wana wao tsiko tano ende kuna se mdrume hangu. Tsambilwa tsisina durani wa kuna se mdrume hangu, bada katsi vanu. Mwishiendo. Shiwa ngano keso mwenyewe, na ukaja wandu kota wanu live, amba kino so wana otamba no, suhanza. Suhanza. Kabla kotsambe 10 000, hali, ntama ntsuhandza, ntsuhandza. Basi wana wao na haja, wami nde nambale mdrume hangu, nambale akatula mairie, wa déclare wana ho. Shene ulala mairie, ulala mairie, tuno shanga, wana bea bai kwa, wa beha procureur, na mbele, be wa wana wana. Na be ukashesha, bo ketara ntsomira, na mdrume kama, kama, mana tika na vacances. Mwezi ngwaje kazibiri, ngwa mbe kudala mna, kuno so naye. Avo ngana damu katisa, utsika na unaza, unatsuka vanu. Yote neze bi hata wa kone saba sangwa wahe, yatsuka vanu. Mezi ndapvona, ndjadunga mali, tsidunga yenshi, kile mezi ngwa djurumpia. Na vo dje, nitsikopaka wa mwana mamba wawe daba, wa mtano kuswa, wawe daba. Kuna unga himbu tuma mtsi ela kanga rabia nao. Eno, washa konambia wo mdzi wa ntama na kata Marekani, wa mdjaga me mdzi wa ntama wa nambeza. Washa somye mnyishi tosha nangu. Kamwandzani matano, mwana mahangu kariso apika na sababu ndizo. Na siza wana wa ili pvanu, wana wa tamba, sika so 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 kiwangu. Kwa haja, mle na mbali ya wame, na ndala me, na mbano. Mwana maya, ngwa kwamba, mwana para 5. Kaikiri mdru mari konese, yo kiri. Yo kiri neka wapikiana. Mimi tsikana mwana wangu ni timza 2013, nuhamdru reconnaisse kama apvasa yo. Unewa? Mana nizo zo akala tasha ushika tuka, hazora nizo kadja kapvo tsena. Mwana kadja kapvo, wazola Maore, sha kadja kaya pvo, nizo uzo, mungu zo problème za Maore za serikali, kadja kaya pvo, reconnaisse weke hadja ule Maore wa hara. Na pvo hadja hunu, akonda reconnaisse wana weli nazala hunu, ritone sura ya ule, wakoso ubara ya. Ikiri ipase. Apvasa ta iko wana wahe na keso kanga djo kiri. Sha mi wo kama zendzana ya mshitaki, mi tsina ame na mshitaki. Zangu nzo mba fikira, Mwenyezi Mungu amba imani, Mwenyezi Mungu amzidie, ya shawe, ate mdrumshe mdru wa djina. Pvapvo wana wawo, kana henda apvasa wadu amba kutsofa swana matri yahe, koka dja wakaja kuna senani. Na zunguhe wa maesha. Yata mana uka djise mdru kaungu mwandzo, ungu wandzo mali, shikatsusaha mdrume. Na pvapvo, Mwenyezi Mungu ndo djelia beshi hama kutsaha uongo wa wandru wawo, ngawe na haki, mana nde haki yaso ndo droit yaho. Sha Mwenyezi Mungu ndo wapve, mana ikuwo, uka lazima alolwa tsena. We lazima ishi mtsumba hata mregeli, lana mtru wa ndo mtru wa maulede, le criminel. Bada kutsina ya yechi, ngazifanyisha wandru wendji. Ngazifanyisha wandru wendji, mi tsiziona, uziona. Pvanu ngwazo wana pvanu wa ibwe mali, yadaka kwa djome mali ile. Yakusanda wo dhuluma, mana mwana ungena mbaba, afu nkoto mwana na mbaba. Ha? Sha kwatsaha wazibuwe. Enge Mwenyezi Mungu nambe maesha, yambe subira, mbe imani, Mwenyezi Mungu yambule mdrumshe wa heri ka Mwenyezi Mungu apvendze. Amin. Yadjiwe ishi naye, hata waye waye yado ishi yayo djiti, ya mana ketsina mwiso kazo djiti mwanamshe. We ketsina mwiso, aba, mali yo dhuluma yo kailiha. Ketsina mwiso. Mali ya mrenge yazo, izo nunga mfanyile yazo. Mwenyezi Mungu eti zwalimu sa. Wasiriza pia, Mwenyezi Mungu adjala tuwazaya, kadja djuhandzo wana hezo wa hunde. Est-ce que hadjo djibiwa wana yaza wawo? Hadjo onda mdrume maudu, wa mdrume afanye wana hezo, kadja djo djibiwa. Akuna shinde ndo amba sa yeye, mwanamshe wahe, amdzadze wahe, pvanu aliyo katsudjibiwa. Okay. Mwana kutanu, ngamana nsama dabo zintabisha kiasi cha kutosha sha, zo uzo, Mwenyezi Mungu nzo waone kwa tsidjibiwa no be. Merci. Tsidjibiwa no be, hanu sika tsidjibiwa ndawo. Na hanu wa ndawo. Sha Mwenyezi Mungu mbe wa heri ka Mwenyezi Mungu apvendze hubulwa ya Mungu. Inshallah. Mbe wa heri ya mtukuze, mbe imani, mzidishe imani, mana ya gena, imani kiasi cha kutosha. Mange na imani, kati maje kubali nuwa mandi. Kavu. Merci. Marahaba mendji. Shukuriya. Marahaba. Watukufu, ngapvo appel ikao yakandza yapare pvanu apvasa. Ngari mparao ikende dernier appel. Rizio mpango, Mwenyezi Mungu yarinike taufiki na hikima. Yarinike mbandu kwangwa sitara uka zinu pia zinu uzulifu, unu babaifu, ridjo manga, ridiwaza isho radja djeri tsahe, sha eni mdru ngwandzo yabale shenda yatsahe ya kume, ngwadiwaza uya ukaya emdrume harumwa, emdrumshe harumwa, mdru ngutukuziwa hafanywa ukumbi, hanikwa valeur hauka ngardjo kaya, owadzadze walo harumwa entsi ya Farantsa zembe zaho pia wana hawo wapvehe la salle. Ndo mwanamshe we hama ndo yapvehwa la salle, yatso reconnaissante, sha yatsibe mdrume wahe, mbi eza Musa na Firauna. Mwanamshe hama ndo yalolwa na wandruwaume wane, ya watowe wane ya avwe ya ukaya, yende zahe bayo handza wanashe hama nda she kandza mdrume, na pvo harenge ze mahari. Assalamu alaikum. Alaikum salam, ya Mungu hala. Salam, alhamdulillah, ngaridjihundru rangu daho. Ngaridjihundru unu mdjini Marseille. Ok, ngarimishiliya mtukufu. Hama, le djilo ngamlirambuo. Hadisi yahe sujet yahe mwanamme yalole mdrumshe. Oui. Ikao Mwenyezi Mungu hawapva wana, sha haini mwana yadja yapvo ye mdrumshe msonda déclarer eti. Ndeheli. Harudi ha ya proposer mdrume kana ya mwadjolo afanye pacs sha yamli. Yamlipve 6000 euros hamnika. Hamnike ila 6000 euros ndo afanye pacs, harudi nde hakupe pacs. Nde hakupe, baada hanikwa récépissé, nde haikupe. Voilà, basi pvanu sha ripve hahunu sontsi pia ra mdrume ra mdrumshe mapesa. Ah, mama Nizar. Amwishiliyo mtukufu. Amwishiliyo valahi. Mapesa ya sontsi pia. Na mapesa ho mdru yahundra ra mdrumshe ra mdrume ngandzo kane papier nge yahundre mapesa. Basi mimi personnel nge tsiko place yahe mwanamme u. Parce que pvane problème nga mimi singa djaki hatru si wone ubiwo sha si kari wone ya trende ya rema. C'est vrai. Mimi ntsidjuhenda na msitaki na mbo wana wala wahangu. Baisi ngadjo kenda rafanye test ADN, ngadjo ndrafanye, et 6000 euros yo c'est pas grave, yo ka, yo ça va. She problème kana hatso wana, hatso ze mali, hatso ze nvu. Ngapvo shi hundra ndashi. Hakika. Parce que mimi personnellement, he 6000 euros ne paksi ya hiyo ntsu bihanti côté, je m'en fiche. Oui. Sho wana, ikandja tini wao, sha wao wahangu, nalala ne mdrumshe namlola, he sharia sha Mwenyezi Mungu na mtrume, razaya wana. Non, non. Ndezo kubali kutaho wana. Kutaho wana, apvo, yo ndio ende koti na tumkwese bangu. Mashallah. Wakati wa kina kimgamba kana hunu Farantsa, kada tsi mshtaki, apvo na kafunga dola rembourser mapesa. Eka tsorenge hangu, ba he hala. Wawa. Ono, mimi tsidjo déclarer kutaho wana. Narende rafanye test ADN, rafanye tsidjindi ni mana hunu Farantsa hunu ra mdrume, ngapvo mdrume mwi, djeli ko ngapvo. Mets le cœur, s'il vous plaît. Voilà, yedi babe hangu na kandza ntsemwa. Ok. Kana no, ndrongo zo zibiri na ino no. Kairi mwana mme uyari yazise, mana yo tsodunga helilo. Lelo nduwo, maudu nge toka mdrumshe, maudu ike mdru ati. Lelo, c'est vrai, voilà. Apvo nge lazimu ndo dori yazise apva hayi. Nashukuriya ze juhudi. Marahaba mendji. Ya, apvo mtsana mwema. Ok. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Gratuit. Oui, ngadjono rangu dahu. Gratuit hunu Marseille kwezi. Ok, oui, Hassan. Ah? Sidi mazime djuwa ho. Ah, ok, ngarushiliya pvala. Ah, pvanu harumwa ye hadisi yo bo pvala Twiramu. Pvanu narambe yamba sisi wanaume sisi riremwa hitima. Na zindru. Onelewa, sisi wandru raremwa hitima na zindru bo Twiramu. Parce que, pvanu logiquement, eza trende zo wonesa mndru. E pvanu oyi mdrumshe wamlola, mwazaya wana naye, wana wararu, pvwatso mdzima uparo naye. Utsona kartasi ulo yapvo zimvu zaho piya uzigaspille hasibabu ndaye. Wewe. Ihaba wakarudi tsena windji harumwa ndrongo za maisha business kango miko. C'est ça. Wewe. Ah. Alaikum salam, logiquement, bo Twiramu. Pvanu sisi wasi ngaritsongo djiuwa. Mana harumwa mana, pvanu ritsudo kaza Mungu ndrabo. Parce que pvanu Mungu harumbu djeri tahe. Unu sontsi piya rirumwa djeri tahe bo Twiramu. Uza wahanda kazidja marché. Enge wanda mi wahanda zatsu marché, hata tsi mwana. Eka ntsina kartasi, kadja kubali rafanye paksi namba tsi mlolo msodjo nza. Alaikum salam, Makai. Msodjo mwana fanyinde. Wenelewa kudjenelewa peke wana mlola, rafanya ukumbi, raza mwana wahanda, raza wavili, no, bo Twira, kamkarazi baba misisi wa sile rutsongo djiuwa si wanaume. C'est vrai. C'est vrai. Mwenelewa sile rutsongo djiuwa, pvanu mwanamshe uwo izo sazibiri. Wale mdzadze hatru wola mwanamshe hatru, mdrumshe hatru yamba kana atrende ashitaki atimbe kafu, ashe. Pvanu sontsi ngarikozao. Mwenelewa, na neke mwanamme uwo kadjari ajise, pvanu hula biyo ngena dhambi ha Mwenyezi Mungu, kakadjenda mshitaki. Parce que pvanu atemi, e maswahaba wamba yahezo utungu, atsu ha utungu sho inyama. Ah oui. Ewa. Mwenelewa bo Twiramu. Ah, yahezo utungu, atsu ha utungu. Isho inyama bo Twiramu. Eka kadjenda mshitaki, yaonise mahoza he piya. Yo ba isho na djamlanga ntru harumwa ya yo misisiwa. Sha pvahe atu buhe kartasi yahe alonyo parce que isho djamla ka ihundru ha business, ngu ifanyo business na mikarakara. Onelewa pvanu inu ntsi ya sharia, wazalwa pvanu ngwatsungu pvo wapveke sisi rahangu hao, omasiwani ridja pvanu ridja rizihundru. Wawa. Halafu iyo nemba pvi nakautanga bo Twiramu le koboko. Iyo nemba pvi mimi nakautanga, kasi wanaume ngaridjiuwao. Hakika, c'est vrai. Ok. Marahaba mendji, woyi harumia ufenya izo kweli, harumia na undru wa dingoni, sha mwanamme wa kweli nde woneso ukaya mi nde nahulola mi nde mdrumme, sha la plupart wanadamu wendji kwatsina mbandru kwamba ubinadamu, za udjuwa ya ukaya leo, ntsina udjuwa uzipva nafasi, hauka mi nde nahulola. Sha ntsina udjuwa uhulola djo ndo nde kami bidon, ndo nde nayi, unibaze bari mdrumshe nde mwandza ha kifarantsa. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamhadisi da sina nde mtukufu. Uhadisiwa na mama aho, uhira Maruzuna nge Nice. Ngaruhishiliyao mama chérie, mama Ruzuna rangu Nice. Mama Twiramu tsena. Mama Twiramu. Marahaba mendji. Nakahandza nambe tsi wadzadze kweli mdru ze mwenaze moyi, sha sontsi piya tsi nde razaya. Sha ilo daba, riza daba, swafi, swafi, swafi. Mets le cœur, s'il vous plaît. Rireza mwana daba. Ipo mwana hulola mdrumshe, hutowa ze mali zaho hulola mdrumshe. Nanga mwisho kawo mdrumshe yakatsi nde yaza mwana. Kudjore mapombo ki ya 5000 euros hitowa bo mwana. Pvanu ngapvo wadzadze, pvanu riza wadzadze bo wana hatru. Sha mwana ungwa fumbu, ze ndrongo zo kazidjo mhundra. Hutowa 5000 euros pve hasadi. Ye mwana wa handani kudja mwandziha, ukantsi. Ibo kantsi ngoni no ende ni bo mwana. Ebu kahonesa kwa kutsandzi, washanga wandzo mapesa. Ye mwana mme woyi hafanya nayi, thumma hafanya nayi. Pvanu wala mate mwanamshe, mi tsumila mate mwanamshe, hapvo kwe mwanamshe uwo. Pvahe ma criminel, uwo criminel. Hapara bahati ya tsuka hauwe mwanamme. E mwanamme, mwanamshe uwo hadzeze sababu yezo rangu maoroka ye uhonga ma, wanaume. Yo ni mana ati balo dja Farantsa pvanu. Uwo ni mdana teo, ye mwanamme pvo yakentsi, ye mwana wa handani. Ikabidi yandzihe mwana uwo. Ikaka djandzihe mwana uwo. Ikabidi yende zahe ya mwanamshe mbadjine. C'est vrai. Sha hakantsi haza mwana wa handani kutsumwandzi. Haza mwana wa pvili kutsumwandzi. Haza na wa raru kutsumwandziha. Hende harenge mna mtsango ya djodjende yaone ishaka mwana hangu. Yanisa hende ola nimlo, nimnike mke mna simlero woni kaze mna mzinga djuko nde hadi siwa tekle mlio. Harudi harenge hanike ila nuhusi ila sira ya mfanya zila. Ah, wo mdzadze. Ah, wo mdzadze mwana uwo. Unda lana watsungwa fumbu, watsoka watulwa mondani wabadiliwa. Watsoka djuka ushi au urende. Wadja Farantsa unu wadja washanga, watsodja rungo unda hupvi, watsodja mdru kausha unda hupvi. Les j'aime, s'il vous plaît, les cœurs. Hakika. Subhanallah. Apvo nge, Mngu nadjaliye. Nyinyi wadzadze mdjuwa ya bumwa kaya, nari mwanamme watsishitaki. Keri hufiwa, raha na hufa. Mimi ngamnikwe mwanangu wo msaada. Yadjuhende la kafu. Ili yale mwanamme shewe isiza wana na waye. Atsina ndo kumwanu ngoza mapesa. Sha na swende la kafu ende yabalele dzina. Ende ame mwanamshe isiza wana haramu na waye. Aharana, ndi hana ubanga nzo mdru nika mapesa. Na bo, mi mdru mmaha. Ya wono tsi mdjihende mwanangu wono tungwa tungala. Mimi ni mzazi yaza mwana, ikafu yake na imani. Msodo dja mwangu kayana, kedja kabida shitaki, kedja kabida shitaki, nda uwe kudjuza mwana. Ike mwanangu harengwa zo djokoza. Apvo nde utsidjore nge mwana wo mnya wanda, ana tawakali Mungu. Akisa kandi, kwani mali yende, ze nguvu zende. Bali kombe yakaangalia mdrumshe, yaza wana wala runge na vo, na ufanya hazi, yo tuna kuko tembula ni kartasi. Isa kuona mreo Mwenyezi Mungu kwa zati. Msidoka utsopande, na mwangalie haki opvaniliyo. Ye mwanangu na djuhadi tapinge, ndiye mshitaki, baki rufi wana ufa, yo nemba nuna kandza nambi. Salamu alaikum. Na misame katirongwa na ibashe, kubasha ngo tibidi mao. Non, non, mashallah, urongwa mama. Ok. Mashallah. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie uwandzani na unanya hunu manga, hauka rilawa Komori usontsi pia hudja hunu Farantsa djeli tsahe ritume, ikaubidi ridwandzana ridopvendzana, mdru lado kuzize mwananya udjo hundrwa ni mbi, mdru yafereshe mwananya udjo hundrwa ni ndjema, sha ridjihantsi ha upeu na roho mbi, ngarizambao ili zishange, hauka ngapvo wendji warendeha makawakibu ikao, ani wabloke ha ze roho zahao ngwao harumwa taabu waremwa ni AVC na mawade ya sukari na madiabeti ya wandjia heze taabu wazihundrao hunu manga. Ngarizambao ili wanadamu wao warespire, ili wanadamu wao wadjua urespire mbali watsutso hufa ha hamu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Yaridjaanlie djoka na heri hunu duniani. Hauka eka ngarambao ze taabu zinu zihundro wandru, ndo uke mwanadamu yatsidjoende yadjivuriza balkoni hadjiwa hafu. Ndo uke mwanadamu yatsidjoende yadjivuriza harumwa metro hadjiwa hafu. Ndo uke mwanadamu yatsidjorema ni mawade madziro wadjangamiza wafu. Iyo nde mana ndzo udja pvanu rizambe. Haini mdru ikao yaparo hundrwa, hau yahundrwa ni kiswa mada inu. Yado hamba ukaya ndjahundrwa wa mi she, ntsutso djangamiza tsidjiuwa wa mi she, ntsudjo djihimiliya tsidjirende nayi, ba zinu zihundru wola zihundru na woyi. Sha hodja pvanu rambe karitsu zamba, karitsu zirongowa, wallahi na Mnyezi Mungu yo hamba krimu wa upeu, yapvo nyi mtabihao, baada ngarizambao, ili zishange, reka ngazidjoka ushange, reka kazina ka ushange, ye mwenyi kudra Mnyezi Mungu Jabbar, e yaripveha duniani, yadjarinika, yaripveha harumwa mtihani, djerende reze ndjema reze mbi, izo ngazandzihwao. Izo radjo handza, ndeze ndjema zifanyishihe. Ngarambio wanadamu ikao watukiwa baba nda ngarizambao. Na mbaki hezo roho mbi zahanyu. Karitsu zamba ukaya ngarizambao rihundre faida hunu duniani. Ngarizambao hosoni mwa Mnyezi Mungu yadjo ukaya, woyi hazamba, sha kadja pvwa mdru sheo. Woyi hazamba, sha kadja pvwa mdji wa wandru. Woyi hazamba, sha hazamba d'une manière ili zishange. Hauka wendji na wendji walo harumwa taabu. Wendji na wendji walo harumwa souffrance. Ra wanawashe wabloke ho malahoni ngo harumwa taabu. Ra wanaume wabloke ngo harumwa taabu. Mdru ngwambo ukaya ntsu hamba, eze mbi zanihundra, ntseshelwa, ba ngamdjo tseshelwa ne maadui. Ntsuhamba zembi zanihundra, be fami ngwadjo ntsesheya. Ntsuhamba zembi zanihundra, wandru watsudjo zidjuwa. Ngarizambao haina mndru ikao yahundrwa hama ni ndrongo hama nda zinu. Ikazi uzamba, ya respire, yatsitsona kaula ndaye waeshe. Mdodja bwana sho hangu kaya, zinu ngazihundrwa wendji, ye communauté ndji ngwatabihao, ngwarendwao nayi, ra mwanamme ra mwanamshe, yapvo namke harumwa tranquillité, ridjuse mandza rombe Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu aridjaanliye, rienshi harumwa maesha bora, na unono, na swiha, na nvuu, wandza he Rabbal Alamin. Hauka ngapvo wanaume walola wandru washe, ha mahaba na nyandzo, wawandzao, ha mahaba na nyandzo, wanawashe wanu katsulo zipvetwa ndroma hao. Mndru ngutsaho réseaux sociaux hana mdrumme, mndru ngutsaho réseaux sociaux hane mdrumme hahe, mdrumme ngudjisacrifier, yalole mdrumshe, yandze mdrumshe, yalise mdrumshe, yapveme mdrumshe, yapvaze mdrumshe, ngunikwe mdrumshe ankili, ngunikwe mdrumshe makalima, hauka c'est pas à n'importe mdrumme, mdrumme udjo hudja, yandze yahubilisi, yahumanipule, umanene mdrumme haho, bahari ngwandzo réseaux sociaux, bahari ngwandzo ndrongo, hani ngapvo hata ngapvo wanawashe wendji, wo udjua ulola no ndroma hao, kwatsukubali warantsi ze conversations zahe ma ex, yeka hulola ne mdrumme nyumeni, e mdrumme nguhandzo, nguhandzizo, nguhurespecte, ye conversation ya ex ngwe garde urende. Ye mafoto ya ex ngwe garde urende, ya uka gardewa, zila sa zipviri, hahandze mdrumme haho, woneseke mdrumme haho ngomwandzo, ndo mrespecte, ndo umwandza. Chéri, ntsutsaho ndje TikTok. Chéri, ntsutsaho ndje harumwa réseaux sociaux. Chéri, ntsutsaho fanya ngo kadha. He wallah chéri, haukaya mdrumme nge rare. Mdrumme nge rare ho mdru mparisa. Mdrumshe nge rare ho mdru mparisa. Wendji wahanyu kamtsu respecte wandru waume wahanyu. E réseaux sociaux imenyeni ze esprit. Ngamvaheni heli mwandzao. Ngamdjibali heli mwandzao. Oli yaona ukaya, raidi tsimparisa mdrumme wa sitara. Ngunandzo ngunandzizo. Kanimwandza. Kanimwishilia. Non, c'est mon ex. Towa le photo lo ba c'est pas normal. Zime conversation ba c'est pas normal. Nike téléphone ho ba mi chéri wa. Iyo nde yakaubidi wandru hukana baraka. Namrespecte wandru waume wahanyu. Mndru nandze ye wandzo mndru. Mndru natukuzo tukuzo mndru. Ba harumwa e monde d'actuellement. Apvasa rizambao, ngasi harumwa monde de technologie. Monde latso wendji ze ankili. Monde imenyao wendji ze ankili. Monde imenao wanadamu wendji à l'enfer. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Na mwiso mwema, mndru adolewa ya ukaya yanandza ndo yadje yanlola, sha wo huka apvo kudjadja, wo ihadja, koma ntsudjo kahandza wo yadja pvanu, yanona kame mi mdrumshe. Hata mpaka la watukufu, pardon, ngamombo Mnyezi Mungu, ike nganyi wanono, amani na usalama ndo randzo harumwa ze foyer, amani na usalama ndo randzo harumwa handru zatru, rike wanadamu wahandzana, hunu duniani, heze baraka za Mngu na mtrume, mndru yandze mdrumshe, e mdrumshe andze mdrumme, e mdrumshe arespecte mdrumme, e mdrumme arespecte mdrumshe, ba ndo wakati djo shinda ravancer, na haina couple, itso shinda yandzana 100%, Mnyezi Mungu kapvehe neema, na neema ikopveha wanu wana, na neema ikopveha nde maesha, yo uchanger, eka wanadamu wanu ngwandzanao ha sababu ya Mnyezi Mungu. Hata mpaka ndapvo, boum, longue vie à vous, insha Allah, ngamdjo udjua, mdoli yenga, mdoli rema, sha eka ze kweli zidja, ngaridjo uzamba, hauka ngarandzo zichanger, karina ucible mndru, wala karina uvuma mndru dzina, si hwamba, ye udjo djisentir visé yaone ukaya, zinu zo mbi zo kweli, na nzizi yeba zinu twira muhazamba ili zichanger, hata mpaka ndapvo, boum, ngani mwandzo na sababu ya Mnyezi Mungu, ho handza Rabbal Alamina, tsika urongoza wanadamu ili wanelewe, sha ndjaka urongoza wanadamu wanelewe nayi, hani mndru ngena opinion yahe ne fikira yahe, hata mpaka ndapvo, boum.